Tere päevast! Me vaikselt tegime ukse lahti, koguneme kõik sisse siia. 50 inimest on juba meiega liitunud ja õige pea hakkame ka peale. Kes saavad, palun pange oma mikker mute'i peale, sest muidu võib olla vahel huvitavad helisime sisse siia. Kui te tahate küsida midagi, siis võite mikri lahti teha ja küsida, aga et muule asukas segavad heli poleks, siis palun pange ennast mute'i peale. Ja siis hakkamegi vaikselt jooksma. Tere tulemast! Minu nimi on Viivika, saame tuttavaks. Kes soovib ennast natuke rohkem tutvustada, siis olete tere tulnud chati kirjutama, kui kaua te olete juba Smiley platvormi kasutanud. Et siis on põnev teada, kellega ma siin täna koos olen ja kellega ma täna suhtlen. Ja minu poolt väga rõõm, väga suur rõõm on teie kõiki siin näha. Neljapäeva pärast olen niimoodi vaatamas meie webinari. Räägime täna kirjapõhjade tegemisest Smileys ja loodan, et saan teile kasuliku infot jagada. Minu nimi on Viivika Lumberg, olen meeliturundusagentuuri Meildu asutaja. Ja ise teen hästi palju koostööd nii Smileyga ja mul on ka väga palju kliente, kes kasutavad Smileyt ning just seetõttu siis mina näitate natukene ka ette, mis moodi kirjapõhiselt Smileys tehakse. Ja aastaga tagasi umbes tegime ka ühes omasuguse webinari, kes võib-olla mõni natuke juba näinud seda eelmist webinari või järgi vaadanud. Mina vahepeal olen ise hästi palju juurde õppinud, loodan, et see kord isegi tuleb parem webinar kui eelmine kord oli. Nii et fingers crossed, et tuleb parem. Tere tulemast, Marit. Sina oled siis meil vaikselt tutunud, kuid tulevane suur Smiley kasutaja ja tere tulemast Katrin, kes on ka päris algaja. Nii tore, on väga, väga uusi inimesi siin näha. Nii palju veel infot siis juurde, et tegemist tegelikult on see koolituste seeriaga. Meil on koos Smileyga, me teeme läbi 5 erinevat koolitust, millest esimene on juba toimunud. Esimene oli sissejuhatus Smileysse, kus ma õpetasin siis seda, mis moodi see Smiley konto omal avada, mis moodi Smiley kontos esimesed seadistused teha ja mis moodi üldsegi Smiley siis põhimõtteliselt töötab. Täna räägime kirjapõhjade tegemisest ja meil on tulemas veel kontaktide osa, kus ma räägin hästi palju seda, mis moodi kontakte segmenteerida, mis moodi kontaktilisti üles laadida ja nii edasi. Et sinna soovitan kindlasti ka kõigil tulla, see on iseenesest väga, väga vajalik osa ühe kampaania välja saatmiseks. Ja siis on tulemas veel ka maandumislehtede koolitus ja automaatikate koolitus, nii et tarka infot tuleb siin kohe päris palju veel. Nii, ma vaatan, et kellegi häält ma kuulen siin läbi, proovin selle inimese kohe ka ära mute'ida, muidu meil siin läheb natukene kirjuks asi. Täna esmalt natukene jagan teile slaide, näitan sellest põhilist infot, et mida kirjapõhjas vaadata võiks. Selleks, et teile slaide näete, siis ma korraks natuke seadistan oma ekraani siin ümber, et muidu mul kaab teie chat eest ära ja ma ei näe, mis te kirjutate mulle, et siis ma teen selle teisele ekraanile omale lahti. Ja kui ma siin vahepeal teist üle pea vaatan, siis teate, siis ma loen, mida te kirjutate mulle. Tere Pitt, sul väga, väga tore siin näha. Nii, ja hakkame siis vaikselt veerema. 4 minutit algusaega olnud ja väikesed hilinemised on siis ka loodetavasti juba tehtud. Kui me nüüd võtame siit ette ühe esimese kirjapõhja, ma olen siia pannud ühe tagistusubalasi kirjapõhja, mis mulle kunagi postkasti on tulnud. Ja teemegi kohe jälle ühe väikese mõtteharjutuse läbi. Ehk hakake mulle siia kirjutama järjest, milliseid erinevaid elemente ühest kirjapõhjast siin märkate. Et siin on väga mitmed erinevad elemente ja mind kohe huvitaks hästi rõõmuga näha, mida te siin tähele panete. Ja kohe vastan ka Marilisi küsimusele ära, et jaa, slaidid ja esitlus tuleb pärast ka järgi. Slaidid paneme ülesse ja kogu see esitlus läheb pärast ka YouTube ülesse, et kui keegi vahepeal siis kas peaks vahepeal ära minema või lõpuni vaadata ei saa, siis linkist, YouTube linkist saab hiljem kogu seda esitlust järgi vaadata. Nii, nähakse pilti, teksti, nuppu, erinevad lingid, just täpselt see kogu info kõik on väga õige, mis Kertu kirjutas. Sotsiaalmeedia ikoonid, väga-väga hea tähelepanek.
CTA ehk siis call to action nupp, sotsiaalmeedia nupud, värvid, värvid on väga oluline loomulikult, lahku uudiskirjast nupp, järjekordselt väga hea tähelepanek, seda peab alati külge panema kirjale kusjuures, selle koha peab me teeks ka väikse reklaamikede siia juurde, et järgmisel nädalal on meiliturunduse grupis tulemas meil just AMA, ehk siis Ask Me Anything sessioon, kus me räägime GDPR-ist ja sellest unsubscribe nupust. Nii et kes sellest tahab täpsemalt teada saada, siis minge meiliturunduse gruppi Facebooki ja pange ennast kirja ja pange oma pärkmikusse siis see teade ka ära, et siis järgmisel nädalal räägime ka sellest. Tuuakse välja UTM linkid, loodetavasti kirjast loobumise link, just täpselt väga õige. Ehk siis kõik see, mis te ütlesite, on väga õige. Kirja põhja elementideks on siis tavaliselt pealkirjad, suuremad kirjateksti blokid kirja sees. Eeltekst on ka kirjas olemas, mida kohe näha ei ole, aga kui postkasti jõuab, siis seda on sealt näha. Brändi stiili elementid siia alla kuuluvad siis igasugused värvid ja logod ja teksti paigutused, teksti fondid ja nii edasi. Pildid igasugused erinevad, kas siis klikitavad pildid või mitte klikitavad pildid, erinevad tekstid, personaliseerimised, ehk siis see, kui me siin näiteks kirja alguses kõnetame inimest nimepidi, siis seda nimetatakse personaliseerimiseks. CTA nupud ehk call to action nupud ehk siis visuksed nupud, kuhu saab vajutada peale. Ja nagu siin uudik välja, unsubscribe ehk uudiskirjast loobumise võimalus ning seda saameda nupud. Esimene asi, mis tavaliselt inimene kohe vaatab, kui talle see kirja postkasti tuleb, ta vaatab selle kirja nii-öelda üleüldist disaini, et inimene enamasti on hästi visuaalne loom, kes vaatab kohe üle, et kas see kirja nagu välimuselt on tema jaoks midagi atraktiivset. Ehk siis vaadatakse üle kogu selle kirja kompositsioon, kuidas ta välja näeb, kas ta on ühtlane, mis värve seda kasutatakse, kas need värvid on ühtlased, kas nad mängivad kokku või on midagi väga-väga sugast kärtsu erilist seal. Vaadatakse erinevaid pilte. Pildid on väga olulised kirjas, sest et pildid tekitavad emotsiooni inimestes ja annavad teatavasti üks pilt annab edasi rohkem kui 1000 sõna. Samuti disaini elementid alla kuuluvad ka siis fondid, ehk siis kirjastiilid. Neid kui kirjas e-mailis saab üpris vähe erinevaid kasutada, sellepärast et e-maili selline HTML-i struktuur kui selline või nagu see koodi mõte, see pärineb tegelikult väga ammusest ajast 90-test, ehk siis ta tegelikult on suhteliselt algeline HTML kood ja seetõttu väga paljud asjad, mille veebilehe saab kasutada, et HTML põhjas kasutada ei saa ning seetõttu üks asi just ongi need erinevad fondid, et kui meil veebilehe saame kasutada väga suures mahus erinevaid fonte, siis meili põhjas, mis kasutada ei saa, need lihtsalt ei kuvata. Ja selle on osandatakse mingisuguse teiste fontidega. Ja balance, ehk siis kogu sugune nagu balance, kogu selle piire põhja puhul, et kas näeb ilus välja, kas näeb ühtlane välja, siis kõik see annab sugune esimese visuaali kirjast ühele lugajale. Ja kui me hakkame nüüd süvitsi minema, siis toongi välja sugust paar esimest põhilist nippi, mida jälgida, näiteks teksti osa koha pealt. Teksti osas esimene asi kindlasti, mida üldsegist kirjast tuleb alati läbi mõelda, on siis see, et kas see, mida ma saadan oma tarbijale või kliendile mingi kirja välja, kas see tegelikult on ka tema jaoks huvitav. Ehk siis kirja, alati kui te hakkate kirja koostama, siis esimese asjana tuleb mõelda selle peale, et kas see inimene, kes seda kirja loeb, kas see pakub temale väärtust, kas see on tema jaoks huvitav, kas see on tema jaoks vajalik, mitte kas see minule kui turundajale on põnev vajalik, et just, et kas minu klient tahab sellest asja lugeda. Ehk siis alati esimese asjana pane ennast tarbija rolli, kliendi rolli ja mõtle, kas see tema jaoks on huvitav. Ja kirja sisuga tavaliselt ollakse sellised natukene nagu kavala rebase moodi, oleme me turundajad siin. Et kõigepealt me ei ava kokku seda kirja sisu kirjas endas, vaid meie kirja eesmärk tegelikult on panna inimesi klikkima nuppudel ja linkidel selleks, et nad jõuaksid teie kodulehele. Sellepärast, et üldjuhul kogu see põhitegevus, mis te tahate klient teeks, käib teie kodulehe. Näiteks, kui te tahate teavitada soodusmüügi kampaaniast, siis te teavate, et tegi meilis ära, et meil on käimas soodusmüügi kampaania, aga toote ennast ostukorrusel panna kodulehel. Ehk siis see eesmärk kirjal on see, et inimene läheks kodulehele ja hakkaks ostu sooritama.
ehk siis ära ava kogu oma sisu meili põhja sees juba ära, või jäta midagi ka selleks, et klient saaks päriselt minna kodulehele ja uurida edasi. Samamoodi tehakse ka blogipostitustega näiteks, et kui te tahate jagada oma blogipostitusi uudiskirjas, siis tavaliselt samamoodi tehakse niisugune pisike lühikokkuvõte, millest tehakse, mis pannakse uudiskirja sisse ja pannakse nupp alla, et loe edasi siit. Ehk siis järjekordselt suunate inimese kirjast omale kodulehele. Teine mõte, mille peale tasub mõelda, on see, et kas inimestele meeldib pigem pikk tekst või lühike tekst. Siin koha peal ütleme jälle, et see hästi palju sõltub teie enda kliendist ja sellest, missugused kirjutavad saadate tema klientidele. Et on väga palju turundajaid, näiteks, kes kirjutavad kisugused hästi pikad kirjad valmis, mis ongi nagu väga informatiivsed, väga palju kasuliku infot on seal sees ja nemad saadavad kisugused pikkasid tekstikirjasid. See on täiesti okei, see on täiesti normaalne, see töötab neile jaoks väga hästi. Kui sa käiteks on veebipood, siis ma arvan, et sellisel juhul mõistlikum on teha natukene vähem teksti, rohkem pilte ja et inimene saaks selle ülevaate väga hästi kätte kirjast, aga et see kiri suunaks ikkagi edasi minema kodulehele. Kui sa hakkad teksti kokku panema, siis väga palju suurtel ettevõtetel on välja mõeldud selline tone of voice, ehk siis siuke nagu põhimõte, mis moodi me oma klienti kõnetame. Sinna alla kuulub näiteks see, kas me sinatame klienti või teietame klienti. Sinna alla kuulub ka see, mis vormis me inimesega räägime. Kas me räägime ametlikus vormis, me räägime temaga väga sõbralikult. Et selline tone of voice väga tihti pannakse enne paika, et siis igas reklaamikanalis kõnetada inimest täpselt samasuguse ühesuguse kõnestiiliga. Ja kui sina hakkad kirjutama kirjasid, siis samamoodi mõtle läbi, mis moodi sa tahad oma agenti kõnetada, kas sa sinatad teda, kas sa teietad teda, kas sa oled sõbralik või hästi ametlik ja proovi seda sama stiili hoida kogu kirja raames, aga ka mitte siis ühe kirja, vaid kõikide oma kampaaniate raames, et sa jätaks siis üks hästi ühtlase brändi mulje oma agentidele. Järgmise asjana teksti osasse väga tihti kasutatakse ka personaliseerimist, ehk siis saab kasutada klienti nime teretamise juures, aga personaliseerimine ei ole siis ainult nime kasutamine, vaid tegelikult saab sinna panna ka väga palju muid elemente juurde. Näiteks tema viimase ostukorvi sisu või mõne huviala, mida te tema kohta olete teada saanud, et kõike siukest nagu personaliseerimist on alati väga hea kirjapõhjas ära kasutada selle jaoks, et siis inimene tunneb, et see kiri on tõstud personaalselt temale ja ta palju parema meelega loeb seda ja mõtleb kaasa. Personaliseerimist me täna väga pikalt siin käsita, seda me räägimegi rohkem tegelikult siis, kui ma räägin kontaktidest ja sellest, kuidas seda personaliseeritud andmeid koguda kontaktid alla. Seega pange ka seemale märkmikusse kirja. Saad samast landing page'ist, kus te panite ennast täna selle webinarile kirja, saate ka kontaktide webinarile kirja panna. Et tulge ka seda kuulema. Siis me räägime rohkem personaliseerimisest. Ja veel teksti osa ja sellise nagu tone of voice'i kohta. Et väga tihti ei soovitada kasutada väga palju erinevaid fonte ühes kirjas. Kaks tükki, kahte erinevaid fonti kasutada on täiesti okei, et näiteks teha pealkirja ühe fontiga ja põhiosa tekstis teise fondiga. See näeb täitsa kena ilustiilne välja, aga kindlasti, mida ei tasu teha, ei tasu kasutada hästi palju erinevaid fonte segamini, et see hakkab peits silma kriipima ja ta näe väga professionaalne välja. Ja väga kindel element või nõuanna, mida ma soovitan alati jälgida ja mis on seotud just nimelt mobiilivaatega, on siis see, et kui te kirjutate teksti valmis, siis see tava teksti suurus peaks olema minimaalselt 14 pikslit, sest vastu selle korral mobiilis läheb see kirjaliselt nii pisikene, et seda pole võimalik lugeda. Ehk siis tava teksti suurus minimaalselt 14 pikslit. Pealkiri võiks olla 22 pikslit, alati võite suuremat teha, aga siis minimaalsed numbrid võiksid olla sellised. Pealkiri võib muidugi väiksem olla, et 22 on siis nagu see suur pealkiri. Kui te teete mõne väiksema pealkiri, siis ta ei pea olema 22, võib olla vabalt 18 pikslit. Ja siia alla oleme pannud ühe näite, et üks on pärit ühest meili platformist, kes tegi üks kord uuringut, et kui pikad on need kirjad, mida kõige rohkem avatakse. Ja nemad leidsid, et kui sul on umbes 20 pida teksti kirjas, siis sellele kirjal on kõige suurem klikkimismäär. Ehk siis inimesed ei taha lugeda tegelikult väga lihtsalt väga pikka kirja,
kui te klient tahab seda lugeda, siis see on täiesti okei, aga et keskmine klient pigem tahab lugeda lühikest kirja, mis on siis umbes 20 rida teksti ja kõik, et rohkem teksti tahata. Natuke räägime aga piltidest. Piltide puhul pildid teevad iseenes kirja raskeks. Ehk siis tavaliselt, kui me võtame HTML koodi, siis see HTML kood on kuskil seal 100-200 kilobaiti võib-olla. Aga pilt kui selline on hästi raske asi, ehk siis kui me teeme tavaliselt oma mobiiltelefoniga pildi, siis seal ühe pildi raskus on kuskil 3-5-10 megabaiti, kui me võtame päris head kaamerad, siis seal on 20-30 megabaiti ühe pildi raskus. Ja ilmselgelt see on natuke liiga suur fail, mida ühe meie põhjases kasutada. Seetõttu alati on mõistlik pildid teha enne saatmist väiksemaks, seda me ka täna vaatame üle. Aga kui väikseks neid siis teha? Soovitatakse enamasti igal pool, et kui ühe meili osa, ehk siis sellel vaadeldav osa laius on kuski 600 pikslit, siis selle pildi enda laius võiks olla maksimaalselt 1200 pikslit. Miks 1200? Kui kellegil on siin retina display, siis soovitatakse, et see 1200 pikslinne pilt 600 pikslises laiuses meilis näe hästi terav välja. See on tõsi, aga iseenesest ka see 1200 pikslini laiune pilt natukene on veel suur, et mina ise teen taas natuke väiksemaid pilti, maksimaalselt 800 pikslit panen pildi laiuseks, kui ma kasutan kogu selle kiire laiuse osas pilti. Et siis ta jääb selline normaalne raskusega ja ta ei koorma kliendi postkasti nii palju, ehk siis tal ei lähe postkast vaheselt umbe, kus ta laeb selle pildi kiiresti ära ka. Pilte ei soovitada panna kirja sisse liiga palju. On erinevaid allikaid, mõni ütleb, et 20% võiks olla pilte, mõni ütleb, et kuni 80% võib olla pilte, aga põhimõtteliselt pilte ei tohiks, üks kiri tohiks koosuda ainult piltidest. Ja seal ikka peaks olema ka teksti juures, seal peaks olema ka mingid nuppusid juures ja ma täna webinari lõpus näitan teile ka ühte kirja põhja, mis ma ühe kliendik kunagi sain, kus oli ainult pildid ja ma näitan, mis juhtub siis, kui pilte ei kuvata ja milline see kiri näeb siis sellisel juhul välja postkastis, kui inimene pilt alla ei lae. Ja lisaks sellele, et ta nagu ole välja, ta tegelikult annab ka sellise natukene spämmi märke juurde erinevatele postkastidele, ehk siis ta ei pruugi tegelikult sulle väga hästi postkasti jõuda, kui sa selle välja saadad. Kui me võtame nüüd erinevad pildi laiendid, siis meil on olemas JPG, PNG. Mis nende erinevas laiasastus on see siis, et JPG läheb tausta värv juurde, sest tausta maha võtta ei saa, PNG üle saab võtta tausta värvi ära. Ehk siis PNG väga lihti kasutatakse logode jaoks, et kui sa tahad seda logo kasutada meili põhjas niimoodi, et ta nii tumadal kui heredal taustal jääks ilus, siis võtad tausta ära ja seda näeb selline soliidne kena seal välja. Tänapäeva kasutatakse logodes ka hästi palju SVG-formaati. SVG-formaati meil kahjuks ei toeta, ehk siis kui te saate kellegi kliendi käest või teile endale logo SVG-formaatis, siis see on vaja meili jaoks konverteerida ka siis PNG-sse või PNG-sse ja seda me kohe ka täna vaatame üle, kuidas seda tehakse. Ja kindlasti, kui te natuke juba oskate ja või teile on väga hea kujundaja, siis lisaks piltidele aega proovige panna ka GIF-faile meili sisse. Need töötavad ilusasti, need kuvatakse ja postkassides ka ja nad annavad hästi põhjuskas liikumist ja mõnusat meeleolu kiire sisse juurde. GIF-ide puhul jälle kordselt, need ei tohi teha liiga rasketeks, ehk siis jälle kordselt 3 megabaitist GIF ei ole mõtet saata klientidele, aga ma näitan ka lõpus jälle, kes paari head näidab, mis moodi teha, kes liiguvad GIF-i niimoodi, et ta tegelikult ei võta väga palju mahtu või kaalu. Ja nagu ma ütlesin ka, siis pildid annavad rohkem emotsiooni edasi kui tekstid, ehk siis üks pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. Paar mõtet veel ja siis lähemegi kohe juba smailissega edasi. Kui te hakkate kirjakuhja koostuma, siis kindlasti mõelge esimese asjana sellele müüke värvilahendustel hakkab olema sellel kirjal ja proovige jääda truuks oma brändidentiteedile, mis tähendab seda, et kasutage neid sama värve, mis seal on kodulehed olemas. Ei pea kasutama kõiki värve korraga, võib alati valida mingisuguse osa portsu värvidest on välja, mis te ka siis CVI-su kodulehel olemas on. Aga põhimõte võiks alati olla see, et kui te kasutate mingisugust nupuvärvi, siis see nupuvärvi võiks olema hästi eristuv sellest, mis on ülejäänud kirja põhiteelest, et iga kirja eesmärk on see, et tahate inimene sinna nupupelele pajutaks ja selleks, et nupaks hästi nähtav, siis tehke ta hästi eristuv, hästi
kontrastse värviga. Ehk siis ta ei pea ilmtingimata olema ergas värv, aga just selline, mis paistab teiste elementide seast silma. Ja enam, mitte küll võib-olla enamasti väga palju kirjeldada, tegelikult on üks konkreetne eesmärk. Näiteks, kui te saadate välja uudiskirja mõttega, et te tahate, et inimesed tuleksid teie poodist, teil on soodus müük käimas, siis see nupp ongi te see, et tuleb poodi, mul on soodus müük. Ja ehk siis seal kirjam eesmärk on see, et inimene läheks teil veebipoodi soodustootid vaatama. Ja kui te kasutate, teete mingi pikema kirja valmis, siis võib ka seda tegelikult seda sama CTA korrata mitme erineva teksti blogi juures. Ehk siis te teete mingisuguse pikema jutu, panete uuesti nuppu alla, et mine poodi vaatama soodustooteid. Et selline lähemine on hästi, hästi tore, sest siis on inimesele selge, kuhu te tahate inimest suunata veebipoodi. Teatud juhtudel on täiesti mõistlik kasutada ka mitut erinevat CTA-sid kõrvuti isegi. Näiteks, kui te tahate teada, kas te saadate välja kutse mingisugusele üritusele ja te tahate teada, kas inimene tuleb üritusele või mitte, siis te paetake sinna kaks nuppu alla. Üks nupp on siis see, et jah, osalen, teine ei osale. Selle jah, osalen teete hästi värvilise kirka, sest te tahate, et inimesed tuleksid kohale. Ja siis see, et ei osale, teete sellise halli, vähe nähtava, aga sellise juhul on kaks nuppu kõrvuti. Ehk siis need brändid on ka teine kord väga mõistlik kasutada, aga põhimõtteliselt ärge ajage inimeste erinevate CTA-dega segadusse, mida rohkem teile võimalusi alle annate, seda rohkem inimestele tekib peas segadus. Ja psühholoogid ütlevad siis sellist asja, et inimesed on nagu lapsed, ehk siis lastele ja see, kes ka täiskasvanutele, võiks anda korraga maksimaalselt 2-3 valikut. Ja kui sa annad rohkem kui 3 valikut talle, siis ta ei oska enam otsustada. Ehk siis, mis juhtub on see, et kui te näiteks panete hästi palju erinevaid linke kõrvuti, siis inimene lõpuks ei tea, mille seda vajutama peab, et jääb võtta mitte ühelegi enam. Proovige seda vältida. Mõnikord on see väga okei, mõningatel juhtudel, aga enamasti proovime seda vältida. Ja kindlasti siis ka kirjast lahkumise nupp, ehk unsubscribe nupp, see peab alati igas kirjas olema. Põhimõtteliselt võib ka öelda, et vasta mulle, et ma tõen su listist välja, aga teile endale on lihtsam pihti hallata niimoodi, kui teile see nupp seal olemas ja siis te vastutage just ka GDPR-i nõuetele. Ja kindlasti, kui te seda nuppu sinna alla üldse ei pane, siis tegelikult on teatud postkasti, kellele see väga ei meeldi ja ta võib hakata ühelekete kirjutusega spämmiks märkima, kui te seda nuppu sinna alla üldse ei pane. Nii et see tõttu pange seda kindlasti seal. Nii, meil on nüüd slaidid vaadatud ja lähme siis vaatame, kuidas Smilis need kirjapõhjad välja näevad. Selleks, et Smilis kirjapõhja teha, lähete siia kirjapõhjade nupu alla ja saate hakata esimese asjana looma uut kirjapõhja. Minu siin konto peal on väga palju erinevad näiteid loodud, ma mõnda teist näitan teile ka, aga hakkame kõigepealt täiesti nullist seda kirjapõhja siia looma. Esimese asjana tasub teil välja mõelda see, et kui te ei ole veel üldse mitte kunagi ühti kirjapõhja loonud, siis mis moodi mina tegelikult tavaliselt oma klientidega alustan kirjapõhja loomist, on see, et ma palun neile paberi peale joonistada ette, mida nad tahavad saatma hakata. Ehk siis, kuidas nagu nad mõtlevad, et see kujutus võiks natukene välja näha. Näiteks, et ma tahan sinna ülesse panna logo, siis ma tahan kahte veergu panna kaks erinevat blogipostitust ja alla tahan panna ühe pika teksti, kus all on nupp. Ehk siis, kui ma saan kliendist aru, mida ta mõtleb, millist kujutus ta tahab teha, siis ma oskan ka seda sama asja tulla siia Smilisse looma. Ja teile ma soovitan täpselt sama moodi, et kõigepealt proovige paperile joonistada see, mida te tahate looma hakata ja siis alles tulge siia Smilisse ka seda päriselt kokku panema, sest et te saate niimoodi seda asja enda jaoks palju loogilisemalt ja lihtsamalt üles ehitada. Ja kui teil on siis välja mõeldud, mida te tahate tegema hakata, siis on variant hakata seda nullist tooma või siis siia allapoole kirjutus on ka erinevaid näiteid välja toodud. Ja siis te võite siit otsida mingisuguse näite, mis vastab teie vajadustele. Tal ei pea olema õiged värvid, tal ei pea olema õiges kohas õige tekst, aga otsige midagi, mis teile enam vähem nagu meeldib ja saate seda lihtsalt hakata muutma. Ehk näiteks, kui ma tean, et ma tahan mingid müügi jaokumist teha, kus on erinevad tootepildid koos hindadega ja nuppudega, siis ma tean, et ma saan siit teiseks sellise kirjapõhja ette võtta ja seda vastab oma vajadustele muutma hakata.
Siin on ka erinevad tähtpäevade kaardid välja toodud, saate kaarte ilusasti ise hakata muutma vastamata oma vajadusele, et ei peagi päris nullist alustama. Täna ma teiega alustan päris nullist, sellepärast, et ma tahan teile näidata seda, mis moodi siis põhimõtteliselt üldsegist kirjapõhja loogika Smilist töötab. Ehk siis ma võtan siit ühe minimalistliku kirjapõhja ja ma tegelikult esimese asjana ma teen seda, ma kustutan kõik siit ära, sest ma tahan teile hakata täitsa nullist näitama, kuidas see asi siis üles ehitub meile. Kui te hakkate kirjapõhja looma, siis esimene samm on panna kirjapõhja nimi. Kirjapõhja nimi võiks olla midagi, mille järgi te hiljem ka aru saate, mis see kirjapõhi on. Mina näiteks panen siia hetkel kirjapõhjade koolituse näidis. Ehk siis edaspidi, kui ma hakkan seda kirjapõhja otsima, siis ma tean, mille ma ta üles leian ja salvestan ära. Natuke aga läheb aega. Kui ma ära salvestan, siis ta veel viskab ja tagasi mind kohe siia kirjapõhjade loetellu, aga ma saan ta siis uuesti lahti võtta. Kohe mainin ka selle ära, et kirjapõhjade salvestamist automaatselt tööjooksul ei toimu, mis tähendab seda, et kui te nüüd peaksite näiteks vahepeal kraami tagant ära minema ja oma kirjapõhjade tahate alles homme edasi jätkata, siis kindlasti salvestage ta ka vahepeal ära, enne kui te selle töö sinema kinni panete, sellepärast, et muidu teil homme seda kirjapõhjana ei pruugi alles olla. Ehk siis kindlasti, nagu ka Wordis, Excelis, igal pool mujal, vahepeal salvestage oma tööd, siis ei ole hiljem ei lähe midagi kaduma. Nii, hakkame siis peale. Esimene asi, kui hakkate uut kirjapõhja looma, eriti kui hakkate oma brändi stilistikat looma kirjapõhjas, siis kõigepealt vaadate siia pintsi nuppu alla. Ja selle pintsi nuppu, et määrata ära kogu oma kirja stilistika. Ehk siis põhilised fondid, põhilised värvi, mida te kasutama hakkate. Määrate ära taustavärvi, siin on välimine taust ja sisemine taust. Välimine taust on siis see suur hall ala, sisemist ma näitan kohe varsti, mis see muutub, aga kui ma nüüd selle välimise tausta värvi muudan, siis te näete, et kogu see nii-öelda kirja põhjast välja jääv osa, see on siis see, mille värv siin välimise tausta juures muutub. Ma soovitan seda pigem hoida tagasihoidliku värvina, sest et kui te teete selle hästi kärtsu või hästi sellise värvi rohke, siis teile on tegelikult seda enda kirja stiili siin natuke raskem juba luua, et teile enda lihtsam, kui te vähemalt esialgu panete teda kas täitsa valgeks või üks hele halliks, et siis teile on lihtsalt kogu seda kirja stiilistikat üles luua. Nii, päiselt. Päis on siis kõige see ülemine blokk siin. See on blokk, mida te põhimõtteliselt ära võtta ei saa. Te võite siin teksti muuta, ta saate selle kindlasti eesti keelseks teha, aga siin nuppudel me saame valida kõigepealt välimise tausta, välismist tausta, ehk siis me saame sellele välimise tausta eraldi siia kõrvale teha mingi muu värviblokki, kui selleks soovi on. Aga jällegist, et siis see on niisugune kujunduselement, mina hetkel teen ta halliks. Ja kui ma tahan siis seda värvi muuta, mis värvi see blokk ise on, siis selleks on siis sisuala taustavärv, kus ma saan selle värvi ise ära muuta vastavalt oma vajadusele. Ja teeme ta siin hetkel halliks näiteks. Samuti saab teksti värvi muuta. Eks kui te siin muudate teksti värvi ära, siis kogu see värv, mis siin hetkel tekstis on, et see muutub. Mina tahan, et oleks näiteks mustul. Ja kirja suurust saab muuta pikslite arvus. Siin on kuna see ei ole põhitekst, siis ta võib olla väiksem kui 14 ka ja hekka ta on 11 ja ma jätan ta nii nagu ta on. Ja samuti see viidavärv ei muuta, ehk siis see on see lingivärv. Ehk siis kui ma eesti keeles nüüd vaheta see teksti siin ära, võin ka see teksti siin, seda ma tegelikult nüüd on teile hiljem. Ehk siis ma saada ka see viidavärv siin muuta. Nagu ma ütlesin, siis fonte ehk kirja stiile on natukene vähem kirja põhjas, kui on näiteks veebis võimalik kasutada. Siin on kõik siis olemas, mida te saate kasutama hakata, võite läbi klipsida ja proovida, missugune fonti endale kõige rohkem sobib ja meeldib. Tavaliselt, kui on näiteks CVI-d olemas ettevõtetel, siis seal väga tihti kasutatakse nagu põhifondina mingisugusest väga erilist fonti, aga väga tihti tuuakse CVI-s välja ka sellise nii-öelda fallback fonti, ehk siis tavafont, kui seda väga erilist fonti kasutada ei saa, siis tuuakse ikka välja sellise veebi
pommikindel nii-öelda font, et siis saab seda tavaliselt siin kiiresti jälle kasutada. Täpselt samamoodi nagu sai päist muuta, saab ka jalust muuta, et täpselt samasugused setikud on ka siin olemas. Ja järgmise asjana muudetakse tavaliselt ära tavatekst. Tavatekst on siis selline tavaline kiri, mida me kirja sees kasutame. Nagu siin näha, on siis kirja suurus kohe automaatselt pannakse 14, kui te tahate võtta seda suuremaks teha. Ja värv on hetkel mul pandud hall. Kirjastiil on siin ka olemas ja rea vähe korjus ka olemas. Ehk siis, kui ta puha kuhu ma siin kirjas hiljem hakkan teksti sisse sisestama, siis ta alati tuleb selle blokki järgi siin seadistatud välja mul. Ja seetõttu teab hästi jose ühtane. Viidad on linkid, ehk siis mis värvi ma tahan, et mul kirja sees oleks link, kui ta on tekstina olemas. Ehk siis, kui ma ei tee, mis on upp, aga ma teengi nii-öelda alla joonitud teksti, nii-öelda, mis viitab kuhugi. Et siis selle värvi saab siit ära muuta ja kas ta on alla joonitud või mitte. Samamoodi saab pealkirjade suurusi muuta, ehk siis jällegi seda panete siit paika oma põhiseukse stilistika nii pealkirjade kui tavatekstide osas. Siis on ka siin võimalik muuta veel horisontaalselt joont. Saab muuta nii selle laiust. Selleks, kui ma pean teile kiirelt siia ühe joone tegema, muidu me ei saa ka väga hästi vaadata, mis moodi need joone asjad siin muutuvad. Ehk et kui ma võtan selle joone värviks ja midagi järgsemad, ehk see laius näitab ära, kui lai see joon siia kirja peha, siis see alati tuleb, kui ta siia lisata. Kas te tahate, et oleks sugane lühem joon? Võid, et ta on täis laiuses joon, et aati oleks sama laius, aga panna laiuse paika ja ka joone paksus saab siis muuta vastavalt sellele, mis te ise soovite. Ja viimase asjana nupp. Teeme siia ühe nuppu näite ka kiiresti ära, et siis saame näha, mis mul nupp välja näeb. Et kui me nuppu saame tausta värvi muuta, siis nagu näha, siis see nuppu tausta värv muutub kohe ära. Kui ma seda värvi siit muudan, siis see muutab selle teksti värvi, ehk mis värvi see tekst nupu sees on. Saab muuta teksti suurust, et kui suur see nuppu selle tekstiga on, kui suurte parasjagu vaja on, et see ilusasti oleks kirjapeeses olemas. Ja kas ta on piirjoonega või mitte, ehk siis põhimõtteliselt saab ka teha üks on nagu ta nagu switchi pärasest need värvid siin, et kui ma kasutan tavalist nuppu, siis ta on roosa põhjaga ja valge tekstiga ja kui ma valin siit piirjoonega, siis ta teeb piirjoone roosaks ja teksti roosaks ja taustav värvi jätab siis selle, mis te siin ise määranud olete, minu hekkel on valge. Samuti saab kiire stiile muuta, saab muuta, kas ta on ümaranupuga, ümarata servadega nupp või ta on täitsa kandiline või siis kui ise tahad ümarakas teha seda siit. Ja kui te olete valinud siit piirjoonega nuppu, siis saab ka selle piirjoone laiust valida, kui laie piirjoon te tahate teha. Ja see on siis nüüd see, kus te määrategi, nagu ma ütlesin, et te määrate ära kogu oma kirja stilistika, siis selle, milline see kirja kaab olema, et alati üks te puha, kus te hiljem hakata kas nuppusid lisama või teksti lisama või vahejooni lisama, siis see lisatakse alati selle stiili järgi, mis te siia olete ära määranud, et te oleks alati kogu kirjas ühte moodi. Ehk siis kogu selle stilistika loomise kasutage oma kodulehe abi, otsige üles kodulehet värve, mida ta kasutanud olete, näiteks, et kodulehel teksti värv vastaks sellele, mida te panete siia teksti värviks ja et nuppude värv oleks sama nii siis kirjas kui kodulehel, et siis saate nagu siia panna samasuguste listika omale kirja. Ja siis on siin vasakul pool on teine blokk asju ja siin ma tahakskingi koha hakata näitama teile seda, mis moodi see kõik välja näeb. Siin on kõigepealt erinevad küljendused. Küljendused siis tähendavad seda, et kui ma erinevad vean siia, et mis moodi ta hakkab seda kirja põhja teil sisustama. Ehk siis küljendused näitavad ära selle, et kui ma nüüd siia mõne sisuelement sisse panen, siis täislaiuse puhul see sisuelement täidab ära kogu selle kirjalaiuse. Kirjalaiuse on 600 pikslit. Et ta väide kogu selle laiuse ära. Kui ma valin, et ta on pool plus pool, siis ma saan siia panna kas kaks erinevat tekstirida või kaks erinevat pilti. Igast tahas ma sisu elementu täidan siia selliselt, et poolkirja nagu ma saan täita erinevate osadega.
Samuti saab siin teha teistsugust kolmandiku jaotust, et üks kolmandik, mis kaks kolmandiku või siis kolm erinevat külje, veergu, mis on kõik vähesuguse laiusega. Ja neid küljenduse elemente nii-öelda ma hakkan siis sisuga täitma. Need on sisu elementi siin all, need on ikka jõpunevamad osad. Et kui siia mani ja siuke hästi teoreetiline, siis me hakkame päriselt asju tegema siin ka. Ja ma näitan nüüd, kuidas siis erinevad sisu elementid erinevates blokkides käituvad. Võtame kõigepealt näiteks paneme siia ühe teksti. Näidis elementi ja see tekst oleb hästi lühikene. Kui ma tahan siin mõned pikemat teksti võtta, siis võtame siit võtame ühe uudise teksti. Oi, siin on nii nukra uudiseid kohe, siit tahaks juhkest teksti võtta. Niimoodi, võtta Mugala teatri lõigust ühe teksti, et näidata ära, mõige see pikem tekst välja näeb siin. Niimoodi, nüüd meil on siin pikem tekst olemas ja see tekst on siis kogu selle blokki laiuses. Kui ma selle sama teksti panen näiteks siia osasse, kus on üks kahendik jaotus, siis see tekst teeb visuaalselt kirja palju pikemaks, aga ma võin see kõrval näiteks pildi panna hiljem siis. Mida ma tekstiga veel teha saan? Hetkel see tekst kujundatakse ära sellises stiilis, nagu ma siin selle pintsilat esimesena märkisin ära, ehk siis tavateksti alt, see on siuke tume hall värv, suurus 14, kirjastiil helvetika ja reakõrgus 22. Ja üldiselt me soovitame ikkagi täiesti tihti samast kirjastiili hoida, aga kui näiteks on vaja kirja sees mingit osa rõhutada, siis tegelikult saab seda väga elukalt siit teha ikkagi. Saate siin teha teksti boldiks vajadusel, saate italikusse panna, kursiivi panna ja saab alla joondide teksti, ehk siis üks nagu tavalised wordilaadsed elementi, mida siis saab ka tavalises wordis kasutada, aga täiesti või mõne kirjapõhja sees kasutada, saate seda teksti kujundada nii nagu vaja on. Kui on tunne, et mõni sõna vajab võib-olla veel erilist rõhutamist, siis võib ka näiteks selle teksti värvi ära muuta. Näiteks kui ma tean, et mul tuleb roosa nupp, siis ma võin ka selle teksti siin teha niimoodi ilusesti roosak, sest ta paistab ka eriti ilusesti silma meile siia. Põhimõtteliselt saab ka taustavärvi muuta, ehk siis ma saan kirjale nii, et ta nagu ära highlightida mingis osa kirjast. Ehk siis üks kirjastilistik element on siin hästi palju ja viisavalt olemas. Need kõik just töötavad igas kirjapõhjas, igas brauseris ja igas mobiili vaates ka, et neid võite kasutada. Aga jällegi, et olge siis nagu oma brändile true, oma brändistilistikale true, et võibolla ei tasu kasutada 8 värvi korraga. Kirjastiili juures, kirja osas saab ka lisada linke kirjale, ehk siis kui ma tahan näiteks siia panna juurde nupu, et loe uudist siit, siis ma saan selle kirja osa teha linkiks. Selleks ma vajutan siia linki nuppule ja ma tuleb ette aken, kus ma saan ära määrata, kuhu see link siis viib ja hetkel paneme teise samasse Delfisse linkima. Olgu. Ja nüüd ta muutus linkiks, mis tähendab seda, et see linki stilistika järjekordselt tuleneb siit pintsliant. Ja ta tuleb siin viitada alt. Ma viida alt märkisin ära, et kui ma teen linki teksti sisse, siis ta jääb selline lilla alla joonitud. Ja täpselt sellised siis need linkid siia ka tulevad kirja sisse. Alati ühesugused. Et siis te ei pea iga kord need uuesti üle värvima, aga üle kleepima, aga midagi muutida ka tegema. Lihtsalt märgite ära, et see link kirja sees ja ta tuleb alati ühesugune ilusesti. Teksti osas saab teha ka pöördumisi ehk personaliseerimist. Selleks ma panen siia ühe teksti osa veel juurde ja teeme niimoodi, et paneme siia tere, paneme seda suure teha ka, paneme visakad ja määrame esiteks ära, et see tekst, kuna see on pöördumine, siis me tahandaks pealkirja. Ehk et ta on siukene suurem, boldim ja paistab hästi silma. Ja nüüd ma tahan siia taha panna inimese nime, siis inimese nimesed me ikkagi ei pane käsitse sisse, vaid see tuleb juba automaatikate ja selleks on siin olemas selline
see paistab nagu sisestajand välja, aga selle bloki saab siis välja kõiki need andmeid, mida te olete kliendi kohta salvestanud Smile andmebaasi. Ja siin on olemas näiteks kohe eesnimi, ehk siis ta näeb esialgu siin välja sugune natuke naljakas sulgude vahel olev tekst, aga reaalselt, kui me selle kirja välja saadame, siis see eesnimi siin asendatakse päriselt baasis oleva inimese nimega. Ehk siis kui see kiri tuleb minu postkasti, siis see tuleb televiivika. Ja niimoodi saab kirja personaliseerida. Kas kellelgi on tekkinud teksti osa kohta mõni küsimus? Vaatame korra, mis meil siin kirjas on. Päris palju küsimusi on vahepeal tulnud. Kas neid brändi värve kirjafonte saab ka panna automaatselt igale loodavale kirjale seadistada? Ja see käibki saab siin selle sajama pintsli alt, ehk siis siia seadistate kõik oma brändi värvi kohe esimese asjana ära ja edaspidi te ei pea siin kirja nagu stiili sees. Ehk kui te teksti muudate, tulebki kohe õige fondiga, õige värviga, niimoodi nagu te oma brändis olete ära määratanud, nad tulevad ka siia kohe niimoodi õigesti välja. Ehk siis see tõttu ongi kõigepealt siin pintslijalt vaja paika panna kogu see stilistika, mis selle ettevõttes olemas on, mis värve kasutate, mis fondide kasutate. Ja edaspidi siis kirja põhjas tulevadki kõik asjad vastavad sellele, mis siin pintslijal on. Nii tahetakse, et ma näitaksin uuesti eesnimene viitamist ja näitan seda uuesti. See käib hästi lihtsalt, kustutan siit ära siis. Ehk siis kohta, kus ma tahan midagi lisada, siis siin teksti sisuelementi juures, kus on igasugused boldid ja värvi muutmise asjad, siis siin viimane kastikene on see koht, kus saab lisada isikustatud või personaliseeritud infot. Ehk siis kõik info, mis seal kliendi kohta salvestatud on, nii-öelda teiste platvormi mõistes on need tagid, neid saate siit valida. Ja siin on olemas eesnimi, enamasti, kui te olete baasi lisanud, saate siit võtate täpselt selle eesnime nupu peale siia ja niimoodi ta tulebki siia. Hästi lihtne asja, mida teha. Neid kõik asju saab ka teha palju keerulisemalt kogu seda personaliseerimist ja seda ma näitan järgmises töötoas, kui me räägime kontaktide haldamist, sest seal ma näitan nagu täpsemalt, kuidas kontaktide kõik need erinevaid väljased juurde saada ja kuidas seda kirjapõhja sisse kuvada ka. Ja siis tegelikult siin saab seda asja teha palju keerulisemalt, aga et hetkel kiirversioon on siis selline, et võtate siit võetud nõgu peale, otsite selle välja üles, mida te tahate kuvada siia ja niimoodi ta tulebki siia hästi lihtne. Kui sul ei ole kontaktidele eesnime lisatud, siis sa kahjuks seda välja siia ei teki sulle. Seda on vaja ise käsitse lisada ja nagu ma ütlesin, siis seda ma näitan teile, kui ma eksi kahe nädala pärast, kui on meil kontaktide koolitus, et siis ma näitan, mis moodi neid erinevaid väljaid siia tekitada saab omale. Mida teil alati olemas on? Teil on olemas kindlasti kontaktaadress, meiliaadress. Ja süsteemis on tegelikult iga kontakti koht olemas ka birthday väli. Kas te seda täidata, see on teine asi, aga see väli alati on siin olemas. Ja tegelikult on siin all olemas ka siis veel kaks väga olulist nukku, eemalda uudiskirjast ja vaata brauseris. Seda ma näitan ka kohe varsti, kuidas neid viitasid saab siis uuesti kasutama hakata. Ja see on väga hea küsimus, mida Kristina küsis, et kui võiteks mu osadel kontaktidel ei ole eesnime määratud baasis, mis siis saab? Siis nagu Jana siin kaal kirjutas, siis siin on üks väga hea link. Võtame see linki lahti. Ehk siis kui sa tead, et su kõikidele kontaktidele tegelikult ei ole nime juurde pandud, siis tasub siit võtta selline koodi jupikene, mis lisatakse pärast seda, kui see nimi välja lisatud. Ehk siis, et kui sul ei ole nime olemas, siis sa kopeerid siit selle jupikese ja paned siis selle esime taha siia. Ja nüüd on niimoodi, et sa ütled süsteemile, et kui seda nime ei ole, siis selle asemele kirjutada see sõna siia. Ja see võid seda sõna vahetada, ta ei pea olema klient, ta võib ka olla näiteks siia sõber või koostööpartner või noh, mis iganes sa saad see nimetada. Ehk siis mingisugune üldine välja, kuidas sa kutsud inimest, kellel võib-olla sugu nime ei ole baasi määratud. Ja sellisel juhul, kui inimesel ei ole nime küljes baasis, siis kuvatakse kirja seest, et mitte tere viirika, vaid tere sõber.
aga tegelikult see on ka teema, mida ma pigem räägin rohkem personaliseerimise all, kuna see küsiti, siis ma näitasin ta ära, aga sellest räägime rohkem kahe nädala pärast. Aga jah, saab panna ka nii-öelda fallbacki täiesti ilusti kirja. Niimoodi. Tundub, et teksti osaga hetkel sai ühele poole, kui teil on veel küsimusi, küsige kindlasti juurde. Lähme edasi pildi juurde. Pilt on üks teine väga põnev element, millega saab väga palju kirjapohja muuta ja väga palju sellega mängida. Esimese asjana ma näitan siis ära, mis moodi pildid kuvanduvad, kui nad on erinevas suuruses. Kui ma panen täis laiusosasse pildi, siis ta tuleb isegi otsast otsani pilt. Ja pilte saame kas ja süsteem ise üles laadida, ehk siis läheme ka lühe sammu tagasi, et kui sa vajutad siia pildi sisu elementi peale ja tõmbad selle pildi kuskile kassi sisse, siis esimesena suunab süsteem siin pildi valima. Valitsid pildi ja siin on olemas juba hetkel, meil on üles laadud mingisugune hunnik pilte, sinul veel võibolla ei ole väga palju pilt olemas, siis sa vajutad siia plus nupule laadi üles pilt, ja otsid omale arvutist selle pildi üles, mida sa tahad lisada. Ja siis see ilmub sulle siia piltide andmebaasi ja siit saad pilte valida. Mina juba vaatasin, et mul on siin üks pilt olemas, mida ma tahtsin kasutada. See oli üks hästi äges maritassiga pilt, mis mulle hästi meeldis. Ma otsin ta koha siit uuesti ülesse. Otsi eline pilt oli. Ja okei, ja see pilt lisatakse mulle see kirjapõhja sisse. Nüüd pildil on tegelikult veel hästi palju erinevaid ägedid asju, mis teha saab selle pildiga. Me saame selle pildi muuta, mis tähendab seda, et Smiles on sees põhimõtteliselt sugune mini funksionaalsus Photoshopist. Ehk et sa saad siia pildile mingisugused elemente lisada, natukene seda pildi ega mudida ja muuta vastavad sellele, et oleks täpselt see, mis sul vaja on. Näiteks. Kui sul on pilt väga suur, ongi, et sul on see 3-megabaitline pilt on, mille kirja näiteks laius on sul 3200 pikslit, siis sa saad tulla siia, selle kirja laiuse määrata 800-ks, rakendada ära ja sellisel juhul rakendame ära niimoodi ja see pilt lõuakse uues suuruses sealt niimoodi, et ta jääb õige laiusega. Võibolla on su vaja pilti lõigata, siit saab ka nii-öelda kroppida, ehk siis sa saad pilti teha väiksemaks vastavalt sellele, nagu sul vaja on. Samuti võid sa siia kirjutada teksti peale. Näiteks lisame siia teksti tere tulemast. Nii, tere tulemast. Ja ma saan siia pildi peale niimoodi ka teksti lisada. Ehk siis saate natukene nagu kasutada selliste Photoshopimise oskust siin ka. Siis saab panna piltide raame. Ehk siis mõnikord on täitsa tore panna ka piltide mõni raam ümber, mis väga tihti sobib erinevate piirepõhjadega kokku. On selline natukene valge raam, et see pilt võib olla paremini sulanduks siis üle kirjapõhjaga. Või saab ka siis üksid erinevaid kunstilisi variante kasutada. Ehk siis, kui leiate, et see teie brändiimisiga läheb kokku, siis saate siit ilusti üksid raame ümber panna. Ja väga oluline asja, mida päris tihti ka kasutatakse, on siis see nurkade muutmise võimalus. Ehk siis sa saad see pildi teha niimoodi, et see nurk ei ole mitte terav nurk, vaid kaares nurk. Saad siit määrata ära, kui kaareks selle pildi tahad teha ja kui ma teen ta siin kaarjaks ära, ta on näiteks juukest pildi, et ta lõikab seal nurgaselt maha. Kui ma seda rakendan, siis näetegi, et ta lõikab pildi nurga maha, teeb tausta läbi paistvaks. Ja kui ma vajutan siin just jokk ära, siis ka kõik see, mis ma muutsin ära, kogu see muudatus tuleb ka siia pildi peale. Ehk siis juba väike Photoshop on olemas. Mida siin pildi puhul? Ta tasub pildi veel teha. Siin on olemas kus see küsitakse, Kristina küsib, et kus kohas see pildi redigeerimise tööriist ilmus, ta on siit muuda pilti alt. Eks kui ma siin pildi peale hoverdan, siis tuleb see muuda pilti ja ma siit samast saan kõike seda muuta. Teine koht ja eestuste jaoks, mida kindlasti peab ka kirja pildi puhul vaatama, on siin
mutri võtme alt ehk siis muuda omadusi. Ja siit tuleb siis omakorda selline väike seadistuste aken lahti, kus ma saan määrata ära seda, kus, kui lai see pilt on. Näiteks kui ma tahan, et ta ei oleks mitte kogu laius, aga võib-olla näiteks ainult 460 pikslit, siis teeb see pilli siin kitsamaks ja paneb siia servadesse valge ääre. Samas kui ma tean, et kogu pildi, kogu kiire laius on 600 pikslit ja ma tahan, et see pilt olekski kogu kiire laiuses, siis ma sihestan siia laiuseks 600 pikslit. Niimoodi, siis on kogu kiire laiuses. Ja kindlasti, mida alati peaks lisama pildile, on see alternatiivtekst ehk alttekst. Miks seda lisada? Esiteks sellepärast, et on väga palju inimesi, kes ei lase oma postkasti pilte kuvada ja kui seda pilti ei kuvata, siis muidu jääks sinna lihtsalt sugane tühi koht, taaselt sugane punane ristikane ja mitte midagi muud selle polegi. Aga kui panna alternatiivne tekst ka juurde, siis sinna kuvatakse alternatiivne tekst. Näiteks, kui meil on tere tulemast tervitamise kiri, Smiley platvormile. Ja nüüd, kui ma selle ära salvestan, siis seda teksti kuvatakse siis, kui ma pilti palju kuvada ei saa või ei taha. Teine asi, miks on seal alternatiivne tekst hästi oluline kuvada, mis on eriti oluline veebipoodidel, kes teevad kampaaniad, kus on erinevad toote pildid, siis hinnata muudsugused info tal. Kui teil on mõni klient, kes ei kuule väga hästi, vähemalt kes ei näe väga hästi, siis nendel on teatud tööriistad, mis loevad kirja ette. Ja kui see on alternatiivselt teksti pole määratud, siis see masin loeb selle ette just kui nagu image või mingi muusuge määramatusena. Kui aga sellele pildile määratud ka alternatiivne tekst, siis see masin loebki ette selle teksti, mis siin pildi peale on kirjas, pildi taustal. Ehk siis näiteks, kui teil on veebipood, te tahate müüa šampooni. Šampoon on näiteks Joiko värveiste juuste hooldav šampoon, siis panetegi selle sama teksti siia alternatiivse teksti pildi alla ja sel juhul saab ka see inimene, kes ei näe seda pilti, mõste puha, kas ta siis ei kuva pilti või ta füüsiselt ei näegi seda pilti ja ta saab selle teksti ette lugeda, siis talle loetakse ette pilt, Joiko, sügav niisutav värveiste juuste šampoon. Et ta saab aru, mis see pildi peal tegelikult olemas on. Ehk ta saab kirjas just aru. Ja siit saab ka lisada linke. Seda ma väitan varsti, kuidas seda tehakse, sest ma tahan teile näida, mis moodi videot panna. Ja siis ma väitan teile seda viida asja ka siit. Pilte saab lisada väga paljudesse, põhimõtteliselt kõikidesse erinevatesse vormingutesse. Näiteks, kui mul on siin tahan pildi panna, ma panin ta siia paale niimoodi. Kui ma tahan pildi saada teksti kõrvale ja ma valin siit nüüd mingisuguse muu pildi, ma reitsin, et siin oli üks tore selline pilt. Okei. Okay. Ehk siis saan siia just pildi saada ka teksti kõrvale. Kui ma näiteks on aga kolm lahtrit ja ma tahan nendesse lisada erinevad pildid, siis ma kohe näitan ka seda, mis juhtub, kui nende pildid on erinevas suuruses. Võtame siit näiteks ühe selle sama pildi, siis võtame selle sama tassi pildi, mis on natuke laiem pilt ja siis otsime veel ühe pildi, mis oli rohkem ruudukujuline või vaatame, mis me võtame siit. No, teeme üks kirjaklambri pildi ka juurde. Siis näete, mis juhtuma see, et kõik need pildid on nagu erineva kõrgusega. Ehk, ja kui ma nüüd tahan siia hiljem ka veel teksti alla panna, siis ja paneme siia tekstile mingisuguse natuke pigemat teksti ka, et tuleks näha, mis moodi me päris kirjas see asi välja näeks. Siis juhtub selline asja, et tekstid uskõne või hüppavad siin kõrgusti seas ringi. Ja mõnikord on see täiesti okei, kellele see meelib, siis seda ei pea üldsegi muutma. Aga kui selline hüppamine näiteks teile ei meeli, et te tehakse kolmesele bloki, et te tahate, et pildid oleks kõik ühesuguse suurusega, siis järjekordselt siit selle mutri võtme lupu alt saab määrata kirja kõrgust.
ehk siis te määrate kõikidele nendele piltidele samasuguse kõrguse, näiteks ütleme, et ma tahaks, et see kõrgus on 120 pikslit ja siis ta, mida siis see süsteem siin taustal teeb, et ta paneme kõik samasuguseks kõrguseks, aga ta lõikab siis servadest nii palju seda pilti ära või siis venitab selle suuremaks, kuidas vaja on ja niimoodi, et lõpuks oleksid kõik need pildid ühesuguse kõrgusega. Ja näete, mis on juhtus, kõik tekstid on ilusasti joondus ja pildid on ühe suurusega, ehk siis juba hästi kasulik nipp, mida meeldi jätta, pange alati piltidele samasugune kõrgus siit selle mutrivõtmelt kirja ja siis teile kogu see pilt on palju ühtlasem välja. Järgmise asjana tahtsin näidata seda, mis muud lisada nii-öelda videot. Teatavasti, nagu ma enne mainisin ka, et siis kirja põhja kood on niivõrd nagu aegumine vana kood, et tegelikult kui ta panete siia otse video ja meeldikuse sisse, siis tegelikult seda ei kuvata. Meilisüsteemid ei toeta seda lihtsalt. Ehk siis meilisüsteem on meil lihtsalt selle välja kukutavate kogu sellest meilist. Mõni kuvab seda täiesti valesti. Ehk siis sisuselt nagu pilti siia niisama lisada ei saa. Mis moodi saab, mitte pilti lisada, vabandust, videot lisada, pilti saab lisada. Kui te tahate videot lisada oma kirja põhjal, siis tegelikult seda tehakse samamoodi läbi pildi. Ma teen siia ühe pildi juurde niimoodi. Ja näiteks läheme YouTube ja võtame siit teha YouTube video ette. Kui siit heli peaks tulema, siis antke andeks. Ma tegelikult heli teile teha ei taha, püüdan teile pausile panna. Mis moodi mina seda tavaselt teen? Ma kerin selle video algusesse, kus on mingisugune sissejuhatav pilt igal video tavaselt. Ja ma teen sellest videost screenshoti. Mina saan lihtsalt teha seda hästi lihtsasti. Niimoodi, et ma saan kogu selle video just nagu täpselt välja lõigata. Nagu ta näekski välja selline tavaline video. Ja siis ma olen fototöötlusprogrammi, mina panen siia taas ka suure noorekese peale, ehk siis inimes saaks aru, et tegemist on videopildiga, aga sisuliselt, mida ma teen, on siis see, et ma teen siis videost pildi, ma panen pildi sinna kirja põhja, ma panen see linki juurde, mis suunab siia videosse. Ehk siis ma nii-öelda cheatin selle kirja põhja ära sellega, et ma tegelikult videot siia sisse ei pane, aga kui inimene siia peale peaks hiljem klikkima, siis sa tegelikult jõuab videosse. Kuidas see käib? Selle jaoks, kui ma nüüd tahan siia lisada seda noolekest peale, siis seda saab teha näiteks üksest programmist nagu Photopea. See on tasuta Photoshop nii öelda. Ehk siis ma saan siin teha erinevaid fototöötlusi. Ma saan selle pildi siin lahti teha. Ja lisada siia erinevaid elemente. Nii, vaatame, kas mul õnnestub otsida üles ka see nool. Mul on siin noole pilt olemas, ehk siis mida ma teen, ma lisan siia pildile Võt, nii hästi puskangi seda, mis seda on Photoshopis nüüd asju, siis natuke keerulisem muus programmis neid kasutama hakata, aga vaatame, kas õnnestub. Nii, tundub, et sellega natuke jäin. Aga kui te natuke oskate Photopea paremini kasutada juba, siis soovitan seda proovida, et saate siia panna jääda uue layeri peale. Aha, väga hea. Jane tuli mul siia kõrvalest, et seda saab ka teha täitsa smailis endas. Siis teeme teda smailis endas hoopiski. Ehk siis laeme üles selle sama pildi. Ta on desktopin mul screenshot. Laeme ta siit üles. Tuli siia. Ja okei, lisame. Ja siis muuda pildijalt. Ma saan siit lisada ma
arvan, mis lohisarvust teha. Lihtsalt lohisarvust peale. Vot siis head nipid tulevad sealt. Jane kõrvalt õpetab mind. Aitäh sulle! Vaatame, TPS faili võtab ka, naised ta teevad ta vastu. Vaatame, kas JPG on võib-olla jään ilus, aga põhimõtteliselt saab teise pildi peale panna. Ta kui hetke miski pärast ei lae seda pilti ära, ma ei tea, miks ta seda ära ei lae. Ja siis sa saad joonistada, kas see on ka see samas muudab. Ja Jana on siis ühe hea nõuande veel, et kui seda pildina seda asja pole olemas, siis saab ka niimoodi teha, et ta võisid joonistada siia peale lihtsalt, et saate seda kolmürkise siia peale ka joonistada. Ilusamini küll, aga see võimalikult on tehtav. Kuna minu olisin see pilt tegelikult aga täiesti varem valmis tehtud Photoshopis, siis ma tegelikult valin see ilusama pildi siia, sest ta näeb natuke ilusam välja, see meie kirjapõhi. Ja mis siis põhimõtteliselt muutus ongi see, et just kui nagu inimene saab aru, et siin on see YouTube link olemas, kõik need välja täpselt nagu YouTube ja inimene peaks nüüd siia peale vajutama. Ja selleks, et inimene jõuaks siis selle videosse ka, siis sellegist mõtlen siit selle muuturi võtme lahti ja siia urli nupu alle lisan selle sama lingi, kus see video tegelikult asub. Video koolitusele. Okei. Ja kui ma nüüd selle kirjapõhja ära salvestan ja seda teie näitan eelvaatest, ehk kuidas ta endi poska siis välja näeb, siis kui ma siin vajutan peale, siis tada avaneb video. Ehk siis see on see moodus, mis moodi saab lisada videosi kirjapõhjadesse. Nii, vaatame küsimused ka korra üle, kas kannas saab ka seda teha ja kannas saab ka seda teha. Ja nagu mõtlesin, mina teen sellised tavaliselt Photoshopis, et programm on väga hästi palju erinevaid. Piltide kohta, mida ma tahtsin veel näidata, peaaegult mida ma Photopeasis olen täiesti teinud juba kunagi ja mida ma oskan paremi teha kui seda inimest asja, mis ma proovin näidata teile. Siis teatavasti osad, nagu me ütlesime ka, et osad ettevõtted salvestavad oma logosid SVG failina, mida tegelikult ei kuvata meil sees. Eks kui sa laed siia üles SVG formaadis pildi, siis seda teised ei kuvata. Ja selle jaoks ma olen näiteks Smiley kodulehelt alla laadinud Smiley ringi, Smiley logo, ehk siis kui ma lähen smiley.ee ja siis parema graafiga siit salvestan selle pildi, siis see pilt salvestatakse mulle SVG formaati. Ja kui ma tahan seda nüüd muuta siis PNG-ks näiteks, siis ma võtangi selle pildi Photopeas lahti. Ta on mul olemas siin Smiley SVG Open. Ja ma saan esiteks seda kirja logo suurust muuta, kui ma tahan. Selle jaoks ma muudan image size'i. Hetkel ta on 364x85 pikslit, eks kui seda venitada niimoodi, et ta on mul suurem, ja näiteks ütleme, et tahan, et ta saab 600 pikslit lai. Okei, ja see muutub suuremaks mulle, et ta on suurem ka kahe. Ja edasi, ta endiselt on veel SVG ja ma eksportin ta siit PNG-na ja salvestan ära. Ja mul jõuab ta tegelikult enda arvutisse siis juba õiges formaadis. Kuna ma äkki teiega oma arvutid pilti peal jagan, siis ma tegelikult ei näe seda, aga põhimõtteliselt see salvestus mulle nüüd PNG-na, siis ta on täiesti tavaline formaat. Alt teksti, kuidas seda näeb, et kas ma näen seda ainult siis, kui mul on nägemisega mingi probleem ja kui... Et siis seda teksti ei näe, siis kui pilt ei näe ilusti. Täpselt just nii ongi. Kui kliendi postkast siis pilt kuvatakse, siis ta näeb pilti. Ja kui pilti ei kuvata, siis ta näeb seda alternatiivteksti. Kuna selle vastu juba huvi on, siis ma näitan selle asja kohe ette ära ka. Mul on siin üks teine tarkvara, kus ma testin kirjapõhjasid. Ja siin on mul ühe kliendi kirjapõhi, kus on... sees hästi palju pilte. Ehk siis põhimõtteliselt on siin pilt. Ma vist võtsin valekirja põhjama korda, kohe vaatame. Ja see on valekirja põhi. See ei olnud seda kliendi kirja põhi. Oli üks teine ka, võt see oli.
kirjapõhi , kus on ainult pildid sees , ehk siis tegelikult on ikka pildid siin teksti , mitte midagi ei ole . ja kui ma nüüd kirja , pildi keeran kinni ja ma ka alternatiivteksti ei lisa , siis see asi näeb just selline välja , lihtsalt tühikast . ehk siis see ongi see põhjus , miks tuleb alati alternatiivtekst panna , sest et kui seda pilti muidu ei kuvata , siis vähemalt siin mingigi tekst on olemas . ja samamoodi see on ka see põhjus , miks ei tohi teha ainult piltides kirjapõhja , nagu me siin nägime hetkel see selle kliendi puhul , tema oma ise tegi omale kirjapõhja , kus on ainult pildid sees , mitte ühtegi tekstielementi , mitte ühtegi nuppu ei ole . ehk kui niisugune kiri tuleks teile postkasti , siis vist väga ahvatlev ei oleks , eks ole . et siis see on see põhjus , miks ei tohi teha kirjapõhja ainult piltidest ja kui isegi pilte kasutada , pean ka alati alternatiivtekst ka juurde , siis ei ole niisugune naljakas tühi kiri , vaid vähemalt midagi siin ikkagi kuvatakse ka teile . nii ja lähme tagasi meie oma kirjapõhjade juurde . nii , vaatame , nagu ma märkmed ka olla , kas piltide kohta midagi pidi veel rääkima . hetkel ei tulnudki meelde . siis lähme edasi . meil on veel rääkida paar elementi siit kirjapõhja loomisest . Vaheala . Vaheala on põhimõtteliselt niisugune tühi plokk , mida me kasutame selle jaoks , et mingisuguseid liigenduselemente ühtlaseks viia . näiteks minu siin hetkel on hästi kahes reas , kahes veerus kirja põhjaosa , kus ühel pool on tekst ja teisel pool on pilt ja visuaalselt mulle nagu väga ei meeldi see , et siin on tekst ja pilt hakkavad ühelt kõrguselt peale , ma tahaks , et pilt oleks rohkem keskelpool . ja siin ongi nüüd koht , kus ma seda vaheala kasutan , ehk siis ma selle vaheala lohistan selle pildi ette ja selle vahealaga ma saan paika panna , kui kõrgele ma selle pildi tahan panna . ehk siis sisuliselt ma selle pildist ülespoole panen ühe vaheala , mis on tühi ala , sinna midagi ei kirjutata , sinna midagi muud ei panda , vaid ongi niisugune lihtsalt valge ala või nii-öelda tühi ala . ja sellega ma saan lihtsalt panna erinevate elementide kõrgusi paika . samamoodi näiteks , kui ma tahan , et siin pealkirja ja teksti vahel oleks mingisugune tühimik , siis ma saan seda siin ilusti muuta , ma saan seda vaheala kõrgust muuta , aga ma saan niimoodi nagu seda õhku siia kirja sisse luua . ehk siis vaheala ongi just mõeldud selleks , et te saate kõik need elemendid paika panna selliselt , et nad näeksid ilusad ja loogilised veel välja ja saad seal täpselt õiges kohas . siis on meil veel joone element . joont natukene näitasin ka enne , kui siia nüüd joon vahele panna , siis joonega me eraldame erinevaid kirjaelemente või niisuguseid nagu blokke nii-öelda omavahel , ütleme . et näiteks mul see uudisosa plokk sai me otsa , panen siia vaheelemendi vahele ja siit edasi näiteks tulevad mul sooduspakkumised  ehk ta on niisugune tore jällegi liigenduselement , kui ma ei taha päris tühja osa panna , päris õigusega vaheala moodi asja panna , siis ma võin siia panna selle joone vahele ja joont saab panna samamoodi ka siis kogu laiusesse . aga seda võib ka täitsa julgelt lisada niimoodi jupi kaupa vastavalt vajadusele . täpselt nii , nagu teile endale meeldib . oh , meil on veel üks vale asi rääkida , meil on nupud vaja rääkida . nupud , mis on siis meie kirjapõhja ühed väga olulised elemendid . nuppude puhul , tegelikult nuppe kasutama ei pea , näiteks minul on mõni klient , kes ei kasuta kirjapõhjas nuppe , et tema lihtsalt märgistab teksti ära , teeb teksti osa , mis on link nii-öelda , teeb selle värviliseks ja tema , see on tema element , tema niisugune nagu linkimise element . aga klassikaliselt ikkagist kasutatakse nuppe ka kirjapõhja sees . ehk siis näiteks , kui mul siin on blogipostitused , siis ma panen iga selle blogipostituse alla ka nupu , et ma saan sinna postituse juurde ka lõpuks jõuda . mis me nupuga teha saame ? järjekordselt me näeme , et need nupud ise on kõik niisugused ühesugused roosad , ehk siis kui ma siit sisuelemendist sikutan nupu omale kirja põhja , siis ta käitub alati täpselt nii , nagu me oleme siin selle pintsli all ära määranud  ehk nagu pintsel me määrasime ära , et nupu värv on niisugune ergas roosa . nupu tekst on valge , nupu ja kirja suurus on 16 pikslit . ja siin on ka need kõik muud elemendid olemas . ehk siis see on niisugune üldine nupustiil meil . ja kui ma seal lohistan selle nupu , siis ta käitub täpselt nii , nagu see üldine stiil on . kui mul nüüd on vaja üksikut nuppu muuta , siis meil on see võimalik teha , aga soovitame siis mitte liiga palju erinevaid nupust kiire teha omale .
Näiteks kui mul on vaja teha üks nupp teist värvi, siis tegelikult on seda hästi võimalik teha ja ma saan selle ühe nupu teha teist värvi. Seda saab kasutada näiteks sellise juhul, kui sul on vaja mingisugust ühte nuppu kuidagi esile tõsta, sa saad seda kasutada, aga et kindlasti ära hakka igat nuppu erinevat värvi tegema, et vali üks stiil ja siis kui vajad, siis ühte nuppu muuda erinevaks. Mida nagu nuppu puhul kindlasti tuleb meeles hoida, vaheta ära see tekst, ehk siis igale poole ära pane samasugust teksti. See vajuta siia on küll väga tore ahvatev lause, aga siia võid panna näiteks loe edasi. Ja siis teistele mingid muud tekstid. Ja viit, võt siia viida alla, pead sa lisama nüüd selle urli, kuhu see nupp viib kliendi. Hetkel viime ta siis maili kodulehele ja nupp ongi olemas. Siis saame ka järgmise nuppu ära muuta. Siit näiteks võtame mingisuguse YouTube linki ja paneme siia nimeks vaata videot. Ja okei. Okay. Ja selles seda vajuta siia ka mingi linki paneme teile ikka. Paneme näiteks siia delfi.ee niimoodi. Ja nüüd on siis kolm linki ka olemas siin. Kas selle kohta vaatame kohe vahepeal küll, kas on meil küsimus tekinud? Kommenteeritakse Tili ja uudiskirja, väga äge. Ja Brit kommenteerib väga hea tähelepanek, et inimestele meeldib tegelikult lugeda kirja niimoodi, et see nagu, et kui ta seda loeb, siis ta ei loe seda mitte võõrale inimesele ette, vaid see nagu ta loeb ise endale seda ette. Ehk siis mitte loe edasi, vaid siin võiks olla loen edasi. Ehk siis see tähendab seda, et inimene ise läheb juhu automaatselt asjad. Peele kirja on nüüd mikker lahti läinud, ma kuulen kedagi mulle kõrva rääkimas. 18 minutes. Nii, vaatame, kas ma saan selle mikri kinni ära panna. Mida ma kuulen siin mingid huvitavad häält. Ja samamoodi siis vaate videotaseme ja ka paneme vaatan videot ja siis mina, kes ma seda kirja loen, mina lähen ka seda tegemust tegema ja see mõjub psühholoogiliselt paremini. Ja see Britt on väga hea kommentaar, et sulle, täpselt nii ongi. Et kui et mingi action nupp on, ehk siis see, mida sa tahad, et inime teeks, siis mõtle just ka, et mina olengi see, kes seda asja siin väga teeb ja et mina loen edasi või mina vaatan videot ja see töötab väga hästi psühholoogiliselt isegi paremini kui nii-öelda käsustiilis antud asjad vaata videot. Nõnda. Mis ma tahtsin teile veel näidata just selle kolmese bloki puhul, mis see kolmene blok on nüüd peaga toredasti valmis saanud. Ja kolmest blokki me tegime siis hetkel selliselt kirja blokki, et kui ma siin hoverdasin kõrval, siis te näete, et nii pilt, tekst kui nupp on nii-öelda ühe kausta sees või üks elementi sees. Ja miks see on hästi oluline? No sellepärast, et kui ma mobiili vaatas hakkan seda kirja vaatama, siis kõik, mis on ühe blokki sees, nii kuvatakse järjest. Alvestame selle kirja ära ja ma näitan teile kohe, mis moodi asi töötab. Jällegist kohe siia vahele üks väike kasulik nipp, kuidas vaadata mobiili vaatest asja. See on hästi lihtne, siis sikutate oma ekraani kitsaks ja teil ongi mobiili vaade olemas. Ja kui me jõuame siia kolmese blokini, siis mis moodi see kolmene blokk töötab, on sellised, et kõik, mis on ühes selle kausta sees või ühes selle sisustuselementi sees. Siin on see pilt, tekst ja nupp, neid kuvatakse järjest, siis võetakse järgmine veer kätte, kus on järgmine pilt, tekst ja nupp, siis tuleb kolmas pilt, tekst ja nupp. Ehk siis kõik see, mis on kui meil ühes blokis, ta liigub üksteise alla vastavalt nende blokkidele. Niimoodi. Ja kui ma oleks näiteks nüüd niimoodi, et mul on ühes blokis ainult pildid ja ühes blokis ainult tekstid,
siis nad ei liiguks niimoodi. Teeme siit kohe ühe koopia ka, mis on ka jällegist tore asja, mida te ette näete. Kui ma tahan teha samas blokist koopia, siis ma teen siia koopia ja ma saan ka seda blokki üles selle nihutada täpselt nii nagu vaja on, seda ristikese nuppuga sõna siin nihutada seda. Ja nüüd teeme siit kohe 2-3 koopiat, nüüd ma hästi palju neid ja mida ma hakkan järjest tegema, nii nüüd oleks valesti. Selle blokki kustutame ära, nii teeme uue koopia. Ma teen selliselt, et ühest blokist ma kustutan ära kõik tekstid. Teisest blokist ma kustutan ära kõik pildid ja nupud. Ja kolmandasse jätan alles ainult nupud. Ja sisuliselt, mis juhtub, on see, et tegelikult nagu tundub, et see asi näeb samasugune välja. Eks ole, paneme siia joone ka vahe, et siis saaks aru, mida me siin räägime. Ja kuna ma tahan teha täislaiuses joon, siis ma kõigepealt panen siia ühe täislaiuses bloki vahele ja panen siia joone. Nii, ehk siis me siin alumisel poolel on siis kolmene element, kus on kõik need pilt, tekst ja nupp on nii-öelda ühe elementi sees ja siin üleval visuaalselt just küll nagu samasugune asi, aga tegelikult ta on kolm erinevat elementi. Ja kui ma nüüd selle ära salvestan ja vaatan eelvaadet mobiilis, siis see käitub täiesti erinevalt. Tavavaates näeb kõik samasugune välja, aga kui ma sikutan ta selliselt, siis kuna nad on nagu erinevates kohtades, siis kõigepealt vaatame kolm pilti, siis on kolm teksti ja siis on kolm nuppu. Ehk siis siit sugune pisikene õppetund kõrva taha panna, kui te tahate kasutada sugust kolmest blokki või ka kahest blokki, niimoodi, et oleks pilt, tekst ja nupp ühes koos, siis kindlasti panga need nii-öelda ühe elementi sisse kõik need jupid. Siis see kuvanduvad ka mobiilistel täpselt nii nagu vaja on, et ärge tehke neist iga kord erinevat sugust kolmest blokki. Nii, Kertu kirjutab, palun näita uuesti, kuidas teha õigesti seda, et mobiili vaatas oleks kena kolmene blokk. Ja see on väga hea ja teeme te kohe otsast lõpuni uuesti läbi ka. Kuidas siis teha sellist blokki, kus on nii-öelda need piirjooned on siin kõikide näsjade vahel? Selle jaoks ma valisin selle kolmese blokki rea. Teeme ta siia vahele uuesti, et teaks näha, et täitsa uus on. Niimoodi. Ja siis mu tekib siia sellest kolm blokki, kuhu ma saa sisustuselemente panna. Ja asja nipp ongi see, et ma panen siia ühe selle nii-öelda akna sisse, panen kõik need jubi, mis on vaja. Ehk siis ma panen siia pildi, ma panen siia teksti ja ma panen siia ka nupu. Ja kui ma siia kõrvale liigun, siis sa näed, et ta on selle piirjoonte sees. Ehk siis ta on ühe selle nii-öelda kastikese sees ja see kuvandab selle oma piiris õigesti. Ja täpselt sama asja teema siis ka kõikide teistega. Kõigepealt tuleb pilt, siis tuleb tekst ja siis tuleb nupp ja pilt, tekst ja nupp. Ja endiselt, kui ma siin vahepeal liigutan, siis ta on selle kahe piirjoone vahel, ehk siis sellisel juhul kohatakse oma piiris kõik need kolm elementi koos. Nii, väga hea. Kertu sai kohe oma lühe mure lahendatud. Väga äge, mul on nii hea meel sellele. Kas kellegi selle kohta on veel mõni küsimus? Nii, Kristina kirjutab meile. Olen kogunud, et kui tahtsin panna teksti kogu meili tausta hõlmavale pildile, siis peale igat mingit teksti muutmist või kõik paigast ära. Kui te tahate panna pildi peale teksti, siis iseenesest mina tegelikult soovitan selle valmis teha kuskil muus programmis, kas siis samas Photobees või Photoshopis, ehk siis kleepige see tekst kohe pildi peale, niimoodi, et ta on nagu selle pildi üks osa, et siis ta ei hakka muutma siin. Et jah, et on võimalik teha ka sellist teksti, et sul on see pilt ja seal peal on tekst ja see teksti suurus muutub vastavalt sellele, kas sa vaatad seda mobiilis või sa vaatad seda arvutis, aga sellisel juhul jah, ta võib natuke muutuma hakata.
Ehk siis tavaliselt hästi lolli kindel on see, kui te tahate panna pildi peale teksti, siis kreepige see tekst kuskil fototöötlustarkvaras, kas Photobees või Canvas, tehke see pilt nagu lõplikult valmis koos selle tekstiga ja siis laadige see üles, et siis ta ei hakka niimoodi kuskile poole liikuma ega laiali vajuma. Et ma loodan, et see on see, mida Kristina mõtles selle asjal. Oi, meil on päris vähe pikk kirja peab valmis saanud, aga meil on kolm elementi isegi veel vaadata. Meil on vaatamata sotsiaalmeedia blokk. Teeme siia alla veel ühe blokki juurde, milleks on siis veel üks täislaiusis blokk ja ma panen siia ka sotsiaalmeedia ikoonid sisse. Ja kuidas siis sotsiaalmeedia ikoon lisatakse? Hästi lihtne, see on tõesti ülilihtne. Nagu ma nägite, et ma siis siikutasin sisustuselementidest siit sotsiaalmeedia ikoonid sisse ja mitte pintsli, vaid pliiatsin lupu, et saan seda blokki muutma hakata. Esimese asjana saama valida seda, mis moodi need ikoone kuvatakse. Ma saan valida, kas ma vaatan seda värvilisena, valgena, hallina või musvana ja variantid on seda kuvatada kas väiksena või suurena ja ümarana või kandilisena. Ehk siis näitame kiirelt erinevad variante ette. Siis kui ma võtan väikesed neljakandilised ja mustad nupud, siis nad muutuvad mustudeks. Kõik nupud, mis sa panete siia, muutuvad mustudeks ja kandilisteks. Ja kelle tundub, et tahaks suuremaid nuppe, siis saab näiteks võtta suured ja ümarad. Ma siis võtsin ka valged, jah? Ei, võtsin hallid. Võtame suured mustad. Nii, hallid tuli ka väga hea. Ja kui ma tahan veel mustasid ja kandilisi ja suuri, siis ma saan neid ka valida. Ehk siis saad nagu selle sotsiaalmeedia ikooni stiili paika panna. Mulle endale meeldivad värvilised, ehk siis ta kuvab meid nii nagu originaalis selle värvi, nagu see ikoon on. Ja kõik, mis te seal lisate, tähendab, kui te tahate lisada erinevaid sotsiaalmeedia ikoones jälle, siis see lisamine on hästi lihtne, et ei ole vaja kuskilt otsima hakata ja toppe, vaid lihtsalt kõik need väljapis on täidetud, kui vaatakse ka siia alla. Et näiteks, kui ma tahan see Pinteresti ka lisada, siis ma valingi siia Pinteresti linki siia alla, samuti ma lisan siia Instagrami pildi, LinkedIni või YouTube, mida kõike veel. Ja nii kui ma okku vajutan, okei, et siis tulevad nuppud kõik siia alla, mis on juba liinitud nuppud. Ehk siis eraldame rohkem siia mitte midagi muutma ei peagi. Sotsiaalmeedia blokk ongi täiesti olemas. Hästi lihtne teha ja mõnus ja saab muuta vastavalt oma vajadustele. Vahepeal küsiti, kuidas vaadata mobiilivaadet. Mobiilivaadet on niimoodi, et võtate selle eelvaate lahti. Ta on siin kõrval hakkas juba olemas ja lihtsalt sikutate selle akna omal kitsamaks ja niimoodi tuleb ka mobiili vaada. Siis te näete, mis moodi näeb see sama kiri mobiilis välja. Ja HTML-i elementist Jaane Patukene selle on kirjutanud, ehk siis HTML-iga, see on siis see nub siin, sellega saab lisada mingid elementi, mis on muidu võibolla natukene keerulisem, mida muidu nagu teha ei saa, aga midaga saab muuta keerulise asju. Ma hiljem näitan teile smiley kirjapõhja, kus on kasutatud HTML-blokki, aga üldiselt, kui sa oled pigem nagu algaja ja sa HTML-koodi väga hästi ise kirjutada ei oska, siis seda blokki võib-olla ära väga palju kasuta, jätta see inimestele, kes oskavad HTML-i kirjutada või kes oskavad seda ka kasutada. Teis, kui sul sellega on abi vaja, siis kirjuta Smiley helpdesk ja nemad oskavad sellega väga hästi aidata sind. Et see on nagu sugune spetsiaalset kujunduselementide loomiseks mõeldud blokk, mida mõnikord on vaja, aga et see pigem ei ole mõeldud iga ohele, iga kirjas kasutamiseks, et ta on lihtsalt lisaelement või lisavõimalus sünnivõrs. Ja viimane asi, mida ma tahtsin näidata teile, on siis RSS voog. See on ka üks väga tore ja hea nupp, millega on võimalik teha imesid lausa. Aga ta kindlasti ei ole päris ka iga ohele mõeldud blokk. Selleks, et RSS-i kasutada, peab siis teie koduleht kõigepealt võimaldama seda, et seal tuleb sugune RSS feed välja ja kui ta tuleb välja, siis saab selle siit
ühendada. Ehk siis kui ma siis liigutan see RSS-i, siis ma saan hakata artikled valima. Esimese asjana tuleb siia lisada see URL, kus see RSS feed pärineb. Siin on smile juba paar tükki ja ma ilusasti ette ära antud, et ma saan julgelt seda kasutada. Ja siin näiteks on selline eriti ahvatav, pärast lõunale koogipuur meil käsil, ehk siis RSS feed annab mulle välja sellised kas tooted või uudised, kõik kogu infoga, mis selle uudise külge pandud on. Ehk siis siin kohal näiteks meil on erinevad tossikoogid ja ma aktiveerin ära need tossikoogid, mida ma tahan siia uudiskirja põhja, et kuvatakse ja võtan okei. Natuke aga mõtleb ja kõik need tooted tuuaks just ise kirjapõhja sisse automaatselt välja. Ehk siis see RSS feediga saab välja tuua automaatseid kas uudisvoogusid või tootevoogusid ja lisada neil automaatselt kirjapõhja sisse. Jällegist, kelle koduleht seda välja annab, siis seda saab siin kasutada. Natuke on vaja hakata hiljem nüüd tekste ja asju siin ka ilusamaks muutma, et teda ahvatleva ilus välja näeks, aga see on selline väga hea lisavõimalus, et kelle võimalik on, siis proovidage ja kasutage. Nii, Kerstin Raja küsib, kuidas lisada GIF-i. GIF käitub nagu pilt, ehk siis seda ajatasid pildi nupualt. Ja Kristina küsib spämmi kohta, selle kohta vastab ka ilmselt ja anna õige pea, see on pigem üpriski spetsiifiline probleem, mis on üpris vähe tavalt seotud kirja põhjadega. Aga lihtsalt teamiseks, kui te tahate mitte spämmi sattuda, siis kirja põhjades on teatud nippe, mida tasub vältida. Kindlasti ei tohiks väga palju kasutada caps locki, kirja pealkirjas ära kasutada hästi palju hüüumärke järjest caps locki ja hästi palju igasugust teatud sõnavara kasutamine alates ropustest ja muudest asjadest ja kui te neid asja palju kasutate pealkirjas, siis on väga suur oht katsuda spämmi. Aga ma usun, et meie seas on väga vähe, kes seda oht omale tekitaksid, aga et siis teate, et ka just sellised hüüumärgid järjest mitu hüüumärgi kasutada, et seda, see võib ka ühel hetkel hakata spämmi minema. Esimese 3-4 korda kindlasti ei lähe, aga kui te seda järjepidevalt teete, siis ta ühel hetkel võib hakata spämmi mõjuma. Siin vaates, mis me veel vaatasime üle, ehk siis me vaatasime endega koos üle selle pintsli. Me vaatasime üle siin küljenduse read ja sisu elementid, aga siin on paar nupu veel, mida vaadata. Siin on olemas e-vaate nup ja samuti kui me lähme tagasi eelmise sammus, seal on ka e-vaate nup. Mis on nende kahe e-vaate nupu erinevus? No see, kui ma siit vajutan e-vaate nupu peale, siis ta teeb selle kirja lahti selles seisundis, kus ta paras juba mul on, aga ja ma saan seda siin kontrollida. Mida ma teha ei saa selle e-vaate nupu, et ma ei saa seda linki jagada. Et näiteks, kui ma tahan, et ka mul kolleeg vaataks selle kirja põhja üle, siis selle e-vaate nupu alt genereeritakse sugune url, mida ma jagada ei saa, sest siin ei defineerita ära, mis see kirjapõhi on. Kui ma tahan jagada sõbraga ka seda eelvaadet, siis ma salvestan ta siit ära selle kirjapõhja ja ma jagan teda siit selle eelvaate nupu alt, sest kui ma nüüd siia vaadutan eelvaate nupu alla, siis tekitatakse talle selline pikk tähtede numbrite jada, siis see on konkreetselt sellele ühele kirjapõhjale unikaalne url, mida ma saan ka jagada. Ehk siis ma võin siit kopeerida selle linki, saata selle sõbrale ja sõber vaatab küll, kas see kõige kirja põhja on korrektne, kas siin kirja vigasid sees pole, ta saab kõige nupud läbi klikkida, et kuskil vigasid sees ei ole ja niimoodi siis saate jagada kirja põhja ka sõbra. Ja üks nupp oli veel, mida ma tahtsin teile kindlasti rääkida, on eelteksti nupp. See on nüüd selline nupp, kus me määrame ära selle, milline tekst kuvandub esimese asjana siis peale selle pealkirja, kirja pealkirja.
Et kui näiteks osades tarkvarades ma määran selle eelteksti ära kirja välja saates, siis Smiley puhul on selline süsteem, et eelvaate tekst pannakse templeidi külge, ehk siis siin kirja põhja loomise kohast need te määrate ära ka eelteksti. Ja siia siis kirjutategi mõne väga toreda ahvatava ekraan lause, miks peaks seda kirja avama või mis seda kirjas sees on. Näiteks, et siit kirjast leiad parimad klassikookide pakkumised. Ja nagu siin ka all näites näha on, et siis see kiri näidatakse peale pealkirja. Esimesel on sul siis näha siin kirja saatja, siis on kirja pealkiri ja siis on see eeltekst. Ja Gmaili vaates ongi, et tavaliselt su esimese asja nagu võtakse kirja saatja, siis on pealkiri. Ja kõik see, mis siin järgmisel nagu võtakse, ongi eeltekst. Ehk siis see on see tekst, mida me hetkel siis sisestasime. Ja siis on veel kaks väga olulist asja, mida peab teile ette näitama kindlasti. Kui me teeme kirja eesti keeles, kogu me sisu on eesti keeles, siis väga viisakas ja eesti keelt taustav oleks ka siis nii päises kui aluses see tekst teha eesti keeleseks. Ja ma tean, et sellega tekib aega, et mõni küsimus sellepärast, et kus me tulevad eesti keeleseks teel, ma võtan selle teksti siit, kustutan ära ja kirjutan see eesti keelse teksti asemele. Näiteks, et soovid kirja vaadata brauseris, kliki siia. Ja kui ma olen teksti ära kirjutanud, siis tavaliselt, mis juhtub, on see link, kus see kliki siia on, see kodus ära. Ja kus ma seda tagasi saan? Tagasi saab selle tekstiblogist, ehk siis ma aktiveerin selle osa, kuhu ma tahan selle linki külge panna. Võtan uuesti lahti selle sama koha, kus me sisestasime esialgu seda eesnime siia ja täitsa lõppu välja kerides. On siin all kaks viita, eemalge uudiskirjast ja vaata brauseris. Ehk siis ma aktiveerisin selle teksti osa ja valin nüüd, et siia linkiks kuvatakse see vaata brauseris link. Ja nüüd ongi see ülemine osa, täpselt nii nagu peab olema, eesti keeles ja link on ka korrektne. Ja sama teema selle alumise otsaga, ehk siis, et selle asemel, et click here to unsubscribe, ole mulle meeldib, kes te kogu, eesti, kogu kirja oleks eesti keelne. Siis kirjutan siia alla teksti. Soovid uudiskirjast eemalduda, vajuta siia ja võtan lahti selle sama nupu, kirin lõppu välja. Eemaldamid nimekirjast ja ongi kogu see asi korrektne, ehk siis ka jalus on eesti keelne ja õige link ja siis unsubscribe link on siin ilusasti all olemas. Ja salvestame ära ka uudiskirja. Üks nupp, mida kindlasti veel on vaja teada, kui te näiteks kas asete oma kujundal või Smilil, lasete talle teile teha teie enda kirjapõhja stiilides valmis kirjapõhja, kus on kujutatud ära kõik need erinevad veerud enda teie jaoks ja tahate hiljem seda uudiskirja põhja kasutama hakata, siis kindlasti mitte ärge kasutada alati sama kirjapõhja uuesti, ehk siis ärge muutka sama kirjapõhja, või kõigepealt tehke temast koopia. Ja väga lihtne võetate siia teekoopia nupule ja see sama kirjapõhi avaneb teile uuesti, tähtmalt samasugune nagu ta oli, aga variant 2, kui ma selle ära salvestan, siis näeme, et süsteemi tekkis tegelikult juurde uus uudiskiri ja mul jääb see vana uudiskiri alles ja ma saan seda ka uut uudiskirja muuta näiteks ja panna uued uudised sisse, uued pildid sisse ja kindlasti mida tasub mees hoida, kui ta siis uuendada seda vana uudiskirja, siis kindlasti käige üle kõik need lingid, mis siin kirja sees on. Ehk siis me teadsime, et siin all on need loen edasi, vaatan videojad lingid, kui ma vahetan uudise välja, siis kindlasti ka siit selle märgijalt seadete alt vahetaga see viit ära, ehk siis link ära, ehk äge unustage seda tegemast, et on ka minul enda mõnikord seda juhtunud, ei juhtu ka parimatel, aga püüdke meeles hoida, et alati kui te vahetate uudise välja, vahetage ka viit ära. Niimoodi. Ma vaatan oma spikri veel korra üle, kas midagi oli veel, mida peab kindlasti näitama. Tahtsin, pidin lubasid teile kiffe näidata. Ja siis ma vaatan ka kohe üle need küsimused, mis teil on seal.
Taaskord ma näitan mõnda nippi, mis moodi teha kiffi selliselt, et ta ei võtaks väga palju mahtu. Eks siis me oleme harjunud nägema kiffi nagu sellest multikat või västi palju suurt liiguvat tekstit. Aga siin ma näiteks me enda kujundaja tegime sellise toreda templeidi, kus tegelikult pilt püsib kogu aeg sama ja see paar elementi siin peal liiguvad. Ja sellised väikeste liiguvate elementidega tehtud kifid tegelikult ei ole üldse väga palju suuremad kui on tavaline pilt. Ehk siis see on väga hea moodus, mis moodi anda piltide liikuvust juurde niimoodi, et tegelikult mahtu väga palju ei suurenda. Võin teile paari neid siin veel näidata, mis meil tehtud on siin. Vaatame, kus ma veel mõni kifiga pilt oli. Siin oli üks kif. Järjekordselt tegelikult on tegu lihtsalt pildiga, kus on peale pandud mingisugused kujutustikud elementid liikuma ja juba see tegelikult on väga hästi tähelepanu, aga samas ta seda kifi mahtu ehk siis kaalu megabaitides väga palju ei suurenda. Ehk siis on võimalik teha väga mõnusad liikuvaid pilte. Niimoodi, et tegelikult taust teeb samaks, aga see mingi element peal liigub. Et see on väga mõnus lihtne moodus, mis moodi teha liiguvad pilte kirjasisse ehk kifte. Et võib-olla natukene on vaja mõne kujundaja abida selle jaoks, aga see äkki annab teile mõne vahva idee siia juurde, mis moodi kifte teha. Ja nüüd ma hakkan uuesti süübin teie küsimustesse, vaatame, mis siin veel kirjas on. Küsitakse, millise tööriistaga võiks luua optimaalse suurusega kiffe. Mina isiklikult teen neid Photoshopis, kuna seal on, olen õppinud, et seal saab igasuguse neid frame ja asju hästi lihtsasti muuta. Kui keegi teeb paremat versiooni, siis võite kindlasti sinna chati mõne kirjutada, et mina isiklikult teen neid Photoshopis. Kas on olemas panka, kus saab kiffe alla laadida? Ma tean, et on fotopankasid olemas, tasuta fotopankasid ja kui te googeldate, siis tavaliselt nüüd tuleb välja. Ma usun, et on olemas ka tasuta kiffipankasid. Ma ise kahjuks ei ole neid kasutanud, kuna mul on olemas kujundaja, kes mulle teeb meid. Aga googeldage, ma arvan, see on kõige mõistlikum, et otsige Google'ist, et Google on väga tark, teab väga hästi asju. Võib-olla isegi ChatGPT oskab, mõttes ChatGPT või need pilditöötluse AI-d oskavad äkki mõne kifidele luua, et või vähemalt mõne ideedele luua, mis muud kifi teha. Kerlika küsib, kui mul on konto ja kasutan erinevad kirjapõhjused erinevatele ettevõtetele, kas saan vaid ühele kirjapõhjale anda lisa hallaja, ilma, et teisi kirjapõhjasid näeks. Minu teada, Jana võib korrigeerida, minu mõelest antakse kontoole ikkagist ligipääs, ehk siis kui sul on olemas keegi, kes teeb sinu eest kirjapõhjasid, aga ta ei saada välja sinu eest kirjasid, siis selle jaoks on kontus aidates võimalik anda inimesele ligipääseta saab ainult kirjapõhjasidele valmis teha. Ja see käib sellised, et võtate siia ülesse, kus on teie konto, võtate seadete peale. Ja kohe esimese asjana tuleb siia täitsa lõppu kirjades kasutajad ette. Ja siin kasutajate alt te saate valida, mis õigused inimesel on. Näiteks mina saan ennast muuta siin kirjapõhjade toimetajaks ja kui ma muudan ennast kirjapõhjade toimetajaks, siis ma näen ainult kirjapõhjased. Ehk siis ma siit ülevalt näen ainult seda osa, kõik teised asjad kaovab mul ära siit. Ehk siis kui teil on olemas inimene, kes teeb ainult kirjapõhjased, siis te saate siit seda teha, aga üksikule kirjapõhjale minu teada ei saa õigusi anda. Vaatame, mis on veel mõned küsimused. Nii, Kertu palub, et ma vajutaksin uuesti uus kirjapõhi. Hea meelega. Ja Kertu siis kirjutab mulle, kas sul tuleb samasugune vaade. Ehk siis kui ma vajutan siia uus kirjapõhi, siis antakse mulle valikas hakata looma minimalistlikult täitsa uut oma stilistlika kirjapõhja või siis siia alla kirjadesse hakata otsima juba valmis stilistlika kirjapõhja, mis on võimalikus sarnane sellele, mida ma tahan looma hakata ja siis hakata seda muutma vastava peadusele. Ja millise ma enne kasutusele võtsin? Kui mina hakkasin nullist tegema, siis ma võtsin selle minimalistlik üks. Valisin selle ja ma tegelikult tegin teda tühjaks ka. Ehk siis mina hakkasin täitsa nullist pihta. Kui ma siis selle hetkel valin,
kohe tuleb , siis tuleb nagu mingi sisu juba ette , aga mina siin täitsa võtsin ta täitsa tühjaks ära , ehk siis mul oli tegelikult niisugune asi alguses . ja siia ma hakkasin lisama neid . ühe nipi näitan teile veel ära , kui teil on olemas kujundaja või te palute Smilet oma HTML template'i ehk siis , mis on tehtud mitte lohistaja asetekirja põhjas , vaid te tahate tuua täiesti midagi muud , siis Smilesse saab sisse importida nii-öelda ka HTML kirjapõhjasid . ja mõnes programmis näiteks saab seda teha ainult sellisel juhul , kui te maksate selle eest juurde , et Smilis on see selles mõttes hästi mõnus ja mugav , et kellel on olemas HTML koodi kirjutaja , siis saab ka siia HTML kirjapõhjasid lisada . näitan kiirelt ka selle ära , kuidas see käib . vajutate siia uus HTML kirjapõhi . see kindlasti ehmatab ja põhjusel ära , siin on täitsa tühjus , mitte midagi ei ole ja see peabki täpselt nii olema , sest et hakati siis koodi kirjutama ja selleks , et koodi kirjutada , tuleb kõigepealt pöörduda siia lähtekoodi peale , mida ma ise olen juba sada korda varsti teinud , seepärast ma ütlen ka ette , et pöörduge lähtekoodi peale ja siis siia hakatakse seda koodi kirjutama ja siis te saate luua siia täitsa oma HTML kirjapõhjaga ja neid siia salvestada . nii , Tiina küsib , kui ühel ettevõttel on kaks erinevat brändi , erinevad tooted erinevatele klientidele ja kaks erinevat kodulehte , kas siis peab olema Smilis kaks erinevat kontot ? No, tegelikult ei pea , aga ma arvan , et teil on mugavam , kui teil on kaks erinevat kontot , sest et siis teie kogemata ei lähe segamini asjad ja niimoodi on nagu lihtsam hallata asju , aga sisuliselt põhimõtteliselt võib ka ühe konto alla panna , et kui te jaksate jälle ära hallata , ehk siis iga kord valida õige kirjapõhja , iga kord valida õige listi , siis tegelikult see on tehtav . aga mina ise teeks selle lahku . ma võib-olla vahele kommenteeriks seda , et Smilis Unsubscribe on kontoülene ehk siis see tähendab seda , et kui te kasutate kontakte , mis on erinevate brändide omad , aga noh , näiteks nendes nimekirjades kattuvad , siis kui ta ühest brändi uudiskirjast loobub , siis tegelikult ta loobub kogu kontol ehk seetõttu me oleme vahepeal ka soovitanud seetõttu neid nagu brändi eraldi kontodel hoida . et ei läheks kontaktibaasid segamini , et oleks lihtsam hallata ja nii edasi , aga see on lõpuks teie enda eelistus , kuidas teil mugavam on . ja just , minu omast kogemusest võin öelda , et kuna ma haldan ka hästi paljud erinevate kontodeliste erinevaid kliente ja erinevaid riike , ma näiteks olen Hispaanias , on mul viis erinevat kontot ja ma olen kogemata laadinud vale kontole valed kontaktid ja juba see on halb . aga kui mul oleks sama nagu ühe konto arvel kahe erineva brändi kontaktid ka , siis see vigade arv on jube lihtne juhtuma . et seetõttu mina isegi isiklikult pean seda alati lahku . et muidu võib valele kontaktile minna vale kiri välja  aga võib-olla veel lisakommentaar , et kui aga näiteks on sama ettevõtte uudiskirjaga saadate mitmes keeles , siis seda on võib-olla lihtsam ühe konto all hallata . ehk siis lihtsalt teete uudiskirjasid nagu erinevates keeltes , erinevad need segmendid ja nii edasi . just . nii , kellel veel jaksu on , siis kuna hetkel ma küsimusi rohkem ei näe , ma näitan teile ette , mismoodi Smile'i enda uudiskirja on tehtud  kes jaksab , vaatab , kellel juba kiirem võib ära minna , et ma väga palju uut infot enam siin juurde näitama ei hakka . aga kes tahab näha , mismoodi Smile teeb uudiskirja , siis nüüd on see võimalus . kasutage seda . siin on siis Smile'i enda uudiskiri . ja mida ma tahtsin siin näitama hakata . esiteks , Smile teeb ka kahes keeles uudiskirjas , et meil on ingliskeelne , mis läheb postkasti ja kes tahab lugeda eesti keeles uudiskirja , siis vot siia ülesse päisesse on pandud link eestikeelsele uudiskirjale ehk siis väga hea nipp , mida kõrva taha panna . kellel on mitmes keeles uudiskirjad ja ta tahab seda saata ainult ühekeelsena välja , siis siia ülesse seadetesse panete , põhiliselt teete kaks uudiskirja valmis , aga ühe lingite lihtsalt  siia ülesse päisesse , kui sa tahad lugeda eesti keeles uudiskirja , siis vajuta siia ja kui ta sinna vajutab , siis tal avatakse brauseris eestikeelne uudiskiri . teine väga äge nipp , mida ma tahaksin Smile'i puhul välja tuua , on see , et kuidas Smile teretab inimesi , on see , et meil on küll kirja pintslijalt määratud ära see , et pealkiri üks , nagu me siin näeme kohe , on niisugune 36 pikslit ja musta värvi
aga samas me nime kuvame roosana. Ehk siis see on nüüd väga hea koht, kus näidata välja seda, et miks seda osa kirja vahepeal on mõistlik teist värvi teha. Ehk siis tahad küll nime rõhutada, siis klikid selle kirja peal ja vahetada selle värvi siit alt välja ja saabki seda ühte kirja osa teist värvi välja rõhutada. Mis ma veel näitan, on see, et kuidas Smiley kirja põhja blokkideks jagab. Meil on kirja põhjas alati teatud blokid, mida me aeg-ajalt muudame ja mingit blokid, mida me sisu väga tihti ei muuda. Esimeses blokis me tavaliselt kirjutame teksti ja siin all on loetelu. Ja need kaks tegelikult on kaks erinevat kirjablokki, sest lihtsalt niimoodi on natuke lihtsam meid teksti sisse kopeerida, sest natukene vähem tekib igasuguseid vigasid kirja disaini muutmisel. Ja niimoodi on hästi lihtne seda teha. Loogiliselt võttes siis see nagu üks kirjablokk, siin lõpeb ka joonega see asja ära. Ja järgmisse blokki kuulub pealkiri. Ja pärast seda kirja läheb jällegist kaheks. Ja jällegist, mis me siin näeme, täpselt sama, mis ma näitasin ka kolmese blokiga, ehk siis ühte sellesse nii-öelda triipude vahele siia on pandud pilt, pealkiri, tekst, link. Ja see muutustab ühe bloki. Ja kuna ma uudise tegelikult on veel, siis teen täpselt samasuguse blokiga edasi, aga samamoodi ühte blokki panen järjekordselt pildi, pealkirja, sisuteksti ja ringi ja sellisel juhul mobiilis see asi kuvandub ilusasti, korrektselt nii nagu ta peab. Ja blokke ei pea siis vaatli nullist üles ehitama, kui üks blokk on juba olemas, siis saab siit pluss nuppu alt selle blokki lihtsalt kopeerida ja täita uute andmetega ära, et siis tuligi mulle siia alla uus blokk juurde ja ma saan tegelikult siia koha hakata uus andmed sisse, sest on hästi lihtne ja mõnus, ehk siis kui põhil olemas, väga hea teha. Ja kes tahtis näha, mis moodi näeb välja HTML koodiblokk, siis siin on täitsa olemas HTML koodiblokk. Kui ma siia nupu peale vajutan, siis tuleb see HTML koodiblokka lahti. Ehk siis siit on juba väga hästi ära näha see, et miks, kui sa HTML ei oska, siis seda on väga keeruline kasutama hakata. Ehk siis kui sa tahad siin midagi teha, siis ka kes tunnud vaja, kes oskab seda koodi kirjutada. Et kogu see blokk tegelikult on tehtud siis sellise koodine siia sisse ja see ei ole väga lihtne kasutada algajale ja see tõttu ta pigem on mõeldud edasijõudnud inimeste, edasijõudnud kirjapõhja koostajale, kes oskab sellise eri blokki kokku panna. Aga nagu te näete, siis kogu see blokk on siit tehtud siis eraldi HTML-ine, ehk siis niimoodi saab seda kasutada näiteks. Ja selline see Smiley kirjapõhi on. Siin oleme just teatud tavaline meie sotsiaalmeedianuppude blokk. Saab logo alt minna, otsime erinevad asju ja kirja põhjas kirja jalusesse. On pandud nagu ikka peab olema unsubscribe nupp, aga siin on ka veel kontaktid ka juures, et saab ka kontakti võtta. Niimoodi, Johanna küsib. Tulles tagasi korra selle kakskeelse kirja juurde, kui sinna lisada üles see link, et vaata eestikeelset uudiskirja brauseris, siis eestikeelne uudiskiri tuleb valmis teha, aga mitte välja saata. Just täpselt nii ongi. Ehk siis sisuselt tehti valmis kaks uudiskirja, üks eesti, üks inglise keeles, et ühte me ei saada välja, vaid me lingime ta siia ülesse ja siis ingliskeelset me saadame välja, et eestikeelne nii-öelda kirja põhjana on ta olemas, aga me seda välja ei saada. Et väga õigesti aru saadud, Johanna, väga hästi seletatud ka. Aitäh sulle. Kas kellelgi on veel mõni küsimus tekinud äkki? Kui ei ole, siis alati saab muidugi Smiley klienditoole helistada, küsida, kirjutada, küsida küsimusi. Ja kes ei jõudnud lõpuni vastu pidada või kes pidi vahepeal ära käima, siis saadame ka linki tagant järgmise seda YouTube'is seda kirja ja seda kogu seda tutvustust järgi vaadata. Kui tundub, et tahad ise mõnda asja järgi proovida, siis võikagi see linnistus ette, aga ka ise täpselt sama asja seal siin Smileys läbi tegema, siis te ise selle läbi teete, siis tegelikult see asi muutub hästi lihtsaks, hästi loogiliseks ja siis saate ka edas pidi väga kergesti asjadega hakkama asja. Ja minu poolt hetkel suure aitäh teile. Oli rõõm teiega siin 2006 veeta. Aitäh, et vastu pidasite ja kohtume juba 2 nädala pärast järgmisel koolitusel.